Ia, e faatalofa atu i le tatou atunuu, ia, i lenei foi vaega o le aso. Tulai mai le tatou taimi, ia, o lea ua toe 29 minute ona ta lea o le itula e 2, ona o le eseesega tele lava o tatou taimi i ai i le taimi nei, ina ua suia foi le tatou taimi, ia atonu o lea ua avea lea ma ala e faatonutonu folauina ai tulaga o tatou fesootaiga, aemaise foi o le tulaga o le tatou polokalama i le aso. O le mea lea, ia, faatalofa atu i le tatou atunuu, o lea foi o le a feiloai foi ma le uso a faasalalau, aemaise foi o le tatou fesootaiga masani o aso Lulu taitasi, ia ona atoa lea o tino o sama ai. Ia. Ia lelei lea te lea ua seesee malie mai le tatou taimi lea ua toe 28 minute talu le itula 11. Manaia o lea ua faatasi mai ia le tatou fesootaiga foi ma Amerika, pei ona faatasi mai ia le tofa ia Sagala mo tatou lenei taeao. Le a tatou see atu loa, ia aua foi tatou fesootaiga masani pei ona i ai. Faatalofa atu Sagala, malo le soifua laulelei. Ia, faapena foi ona avatu le lima faatalofa e ala atu i sou leo vaivai, ia, i lau fetalaiga Tiatia, aemaise foi o le tatou Ofisa Faasalalau i ina i Aukilani, ia, mo lenei foi paga malie ua tatou maua, ia, ia tatou feiloaiga masani. Faatalofa atu foi i le tatou atunuu, ia, faafofoga mai, ia, ona o le tele lava o le suiga Tiatia, tulaga ua i ai lenei taimi foi, aemaise foi o tatou taimi. Ia, o matou i inei, ia, e le o le taimi masani lea e tulai masani ai, ia, ae pei o lea lava sa taumafai e fetuunai ia tulaga o le tatou, ia, ae talitonu e le afaina lea, ia, i le gasologa lelei i le lumanai o le tatou fesootaiga, aemaise a tatou polokalama i itu e lua o i ina ma i inei foi. Ia, o le matou faatalofa atu lea, Tiatia. Malo faafetai. Ia, viia le Alii o lea ua maua lenei foi aso e faaopoopo i aso o lou soifua ma lou nei foi ola. Mai foi lou aao tuu atu lou lima ta faatalofa i lenei foi taeao. Ia, o le agaga o le fiafia, o le agaga foi o le faafetai, o le agaga o le olioli o le loto i le taeao, ua mafai ona toe maua le fesootaiga ma le sootaga foi o taua i lenei taeao fou. Ia, ma le auaunaga ma le tautua pei ona tautuaina ai le tatou atunuu e ala foi i tatou polokalame faagasolo. O le vaega sili ma taua o lo o maua pe o le fiafia, ia aemaise foi le soifua manuia ma le ola maloloina pei ona tatou mafuta i lenei taeao. Faatalofa atu tupu mai o le tatou atunuu o lo o faapena ona maua mai le ta polokalame i totonu o le Malo tele o Amerika, faapea foi nisi o i latou o lo o maua mai le ta polokalame i tafa e fia o le lalolagi. Malo le soifua laulelei. Malo, malo le soifua manuia. Ia, o lena ua uma ona faatuulima foi ma fai le upu faafeiloai i le tatou atunuu faafofoga. Ia, ae o le tulaga o le tatou laulua fesilafai pea i aso Lulu taitasi, ia, aemaise foi ia loma vaa seelua ma le toeaina, ia, o lea faatoa manino ia tulaga uma foi o lo o i ai si toeaina. Si toeaina o lo o matua faatafagasegase lava. Ia, sa maua feiloaiga ma ave foi i ai fautuaga, ia, ona o le tulaga foi ua i ai le taimi nei, e moi lava i le faamai ma tulaga uma, aemaise foi o le flu ma le tau suia a matou i inei, ia, faatasi ma le soifua ua i ai le toeaina, ua matua le toeaina. Ia, o le mea la lena, o lea faatoa manino ananafi, ia, sa toe feiloai foi ma le toeaina analeila lava, ia, ma asia pea po o le a se tala mai. Ia, o lo o momoli mai ona alofaaga mo tatou polokalama i ona itu galua, i lena foi itu, aemaise foi o le au faafofoga a le tatou atunuu. Ia, tatou tatalo faatasi foi mo Petelo, ia, po o le fetalaiga foi ia Taavao, ia, ia agalelei le Atua, ia, ia vave ona toe faafoisia lona malosi, ia, ona toe maua foi lea o se laolao ma se avanoa e mafai ai ona silasila mai le tatou atunuu ma maimoa, ia, o alaalatai atu, ia, ma taumafai atu foi le tulaga o tatou polokalama masani, Tiatia. Ia, o le itu faailo lea i le tatou uluai feiloaiga i lenei aso, a o tatou feagai ai ma le tatou polokalama. Malo faafetai, ioe. Pe ua ou vaavaai atu foi i lenei taeao ua aloalo toatasi mai lou vaa. Ia, tau polepole po o fea ea, po o le mea ua, i le a le tulaga ua i ai ia si toeaina, ia, po o le toeaina foi, ia, pei ona masani ai tatou polokalame. Ia, e faafetai, o faafetai ia le loto i le Atua, o lea ua e tomua foi i la lea tulaga, ia, leaga o le mea e tatau ona faailo ne i fesiligia foi le tau i tau uo ma tapaaga, po o fea o i ai le toeaina. Ia, ae faafetai, ia, o lea foi o le a nofo tatalo atu, tatalo atu le itu, ia, tatou tatalo, e moni ia, ua matua le soifua o le toeaina, ia, ae le mafai lava ona tuua lona naunau, ia, ma lona fia auai mai, ia, aua le fesoasoani ma le faataunuuina foi o tatou polokalame, Ia, o le loto o le toeaina ina ia mafai ona maua le ata o le tatou atunuu. A o lea ua maua atu nai vaega ia o lo o faatafagasegase le toeaina, ia, e leai se mea faigata i le Alii. O le Alii lava ia o ia o le faamalolomai ia te i tatou, fesoasoani mai, ia, o le Atua foi na te aumaia, ia, manatu ma lagona lelei, ia, aemaise foi le fesoasoani o tatou loto, ma o tatou aiga, ia, a o tatou feagai ai ma mai o le tino. Ia, ae malo lava le onosai, malo foi, ae faafetai o lena ua maua atu se tala o lo o faatafagasegase le toeaina. Ia lena, pei o le tulaga foi lea sa ta faasoa i ai Tietie i le faaiuga o lena vaiaso tuanai, ia pei foi ona e toe tulituliloaina lava le asia o le ta tama foi ia po o le uso matua. Ia sa ou fai atu lava ia te oe i tulaga manino. O le mea foi lea e aloalosaina lava aemaise lava o le va feagai o tatou ma le atunuu, o le mole maileina o tatou i mea upu ma tala. Leaga ou te le manao foi e avatu i le atunuu ni masei, ia a o tuu ni lelei. Ia e ao lava ina silafia, leaga o le naumati o le atunuu foi i lea foi auauna, ia aemaise foi o meaalofa a le Atua. Ia, ia. E i ai lava taimi e pei lava ona fai atu tatou te le mafuta pea ma Petelo. E i ai taimi e tatau ona saunia ai tatou, ia o le malaga faaauau lava ma meaalofa faaauau o lo o ia tatou lava. E le mafai foi ona tatou faapea o le a faavavau pea ia le tulaga o si toeaina, ia a ua oo foi i ona taimi ua agaigai malie ifo ai ia lana foi lou, ia ma le tulaga o i ai nai ana meaalofa na ave i ai e le Alii. A o lo o maua tala, ia ma feiloai ma le toeaina, ia o la lava e agalelei le Atua, ia ae o le mea foi lena o lea ua ave i ai le fautuaga. Ia. E tele lava mea malie, tele mea lelei e mafai ona fai i le agai i le lumanai. Ia. Ae a utiuti loa ma tauapaapa le malosi, ia o le mea e tatau ona faautauta lelei i ai ma... Ia pei o le tulaga lena Tietia, a o lo o lelei mea uma, o lo o manuia foi, ia pe a na fai atu o le taua foi faasoa i luga o le... Ia o lea lava e agalelei le Atua i gaugakao a o ia taua e fasi ai au o le faafofogaaga foi a le atunuu. E atu Ia, na e manaia, ioe. Ia, ou te iloa foi e nofonofo lava le toeaina. Ia, aua e pei o masani foi tatou i toeaiina ma lou matutua i le aso. A oo foi na matutua o le soifua, ia, na o le taotooto o le fale, tapilipili le ili, ia, sasasasa salulima, faalogologo i le leitio. Ia, ou te lagona e faapena foi le toeaina i lenei taeao o la ua faalogologo mai. Ia, ae faafetai ai i le Atua o lo o agalelei pea ia te ia, ia, aemaise foi o le feagai ai ma mai o le tino, ia, ae tatou taufai tatalo pea i le Alii, o le Atua ia na te fesoasoani mai ia te i tatou. Ia, a o a mai le faatonu? O lo o manuia le faatonu. O le tulaga lea i ai e pei e malaulau lava le malosi o le faatonu o lo o i ai e vae ma limaina ai foi ia ona foi tiute fai, ia aemaise foi o le tulaga o polokalama o lea aso ma lea aso, ia e oo foi i lana polokalama, ia lena e sila maimoa le atunuu i le agalelei o le Atua i le auauna, ia aemaise o le tautua feagai ai. O lo o manuia foi i inei. E i ai nei maliu sosoo a matou i inei pe 4 pe 5. Ia, o le faailoga lena o lea lava e fealumi ma le faamai. Fealumi ma le faamai ia lo tatou soifuaga ua i ai nei. Ia, ae pei lava ona fai atu o le eseesega lena o tatou, ia o i inei, ia o lea e agalelei le Atua ma televave mai ia togafitiga a alii fomai atamamai, ia ona o le puipuia, aemaise lava le vaitau lenei, o le tau lenei o le malulu i inei, ia pei e lafilafi mai ai i tua ma le tama foi lea, ia e na ona faaletonu lava, ia poia e le tama foi lea le mea. E pei o le tulaga lena, a o le nofo lautele lava ia o le atunuu i inei, ia toamalie. Lena foi vaiaso na tuanai nei, ia na o vavao lava e oo lava i Aso Sa o le lotu. Ia manatua o le taaloga na sau i le vaveao o le Aso Sa o outou i ina. Ia, ia. Ia, a o le Aso Aso Toonai lena i inei. Vaveao lena o le Aso Toonai i inei. Ia, o le mea foi lea ua talanoa foi i le Aso Sa ia, ua le tele ni talanoaga ia Iesu ma le, ia ua tele talanoaga i le Toa Samoa ma le Manumalo. Ia, o le tulaga lelei, o le tulaga taua. E i ai nai mea taua Tietia, ia, o le a avea le avanoa lea ua tatou le mafuta ai ma le toeaina. Ia, ia. Tatau ai ona ta faasoa ai. Ona o mea o lo o ua vaaia ma tutupu mai i Samoa. Ia, e tatau foi ona matou faalogologo atu a aumai foi ia sou finagalo aemaise foi o i ina. Aua e talitonu o lo o toatele ma soloi foi ia le tulaga o le soifua matutua o tama ma tina matutua i ina, nai lo i foi ia. Ia, e i ai la se taimi o le a ta polokalama, ia, faaaogaina tatau ai le itula lea mo tatou. Ia, tusa ma le finagalo. Manaia, manaia, manaia e faafofoga foi le tatou atunuu, o nisi foi o vaega i mea sa tutupu ia matou i nei. O le tulaga o lo o i ai, o lo o manuia mea uma i le alofa o le Atua. Le tapuaiga pei ona ta talanoa foi ma ta faasoa i le tulaga sa i ai taaloga i le faaiuga o le vaiaso. Matagofie, ou te le iloa pe na outou molimauina le tatou taitoafitu sa i ai. Matagofie le tatou taitoafitu i le amataina o taaloga lava ia a le tatou Manu Samoa. Manu Samoa 7, manaia tele le taumafaiga a le tatou taitoafitu, faasolo mai ai le tatou 15. Ia, ae pei ona molimauina ai loa le tatou Toa Samoa i le vaveao la o le po le Aso Sa ia matou, i le vaveao la o le Aso Gafua. Ia, o le tulaga sa ia ese foi le manaia. A o le mea la na tupu, e matautia le tulaga o lo o i ai le aulagolago alii a Sagala. Oka, maoae. Ia, ou te le iloa po ua e silasila i luga o upega tafailagi, le alu o le faatinoina latou o le lagolago o tatou tagata i nei Aukilani, o Kalaisitete, o Wellington, tafa, so o se vaega o nei Niu Sila, ua matu, e oo i toeaiina ma lou matutua, oka e matautia. E oo i fanau, ua latou ave le lagolago foi lea, ia, i le tatou Toa Samoa, ina ua manumalo le taaloga ma Toga. O le mat, o le, o le mea ua tupu, oi sole, ua matua vavagata matou i nei alii Sagala. Ola se matautia, a fai atu e nonofo i lalo ma taavale, aua le tutu i luga, aua atili ina saofafai. Saofafai i luga o afi o taavale. A fai atu e tuli oso i totonu o le taavale, atili ina onoono mai tino i autafa faamalama ma. O le mea sila lea mea matautia Sagala i lau matamata i ai. Sole. Na faia le palagi ia le taavale na o le faamalama foi lele e tuu mai le lima. Ai, ua ofi mai ai lima le tatalapoa i fafo. Taofiofi ia tatou Samoa, ofi i fafo le faamalama. Toe alu foi lea e tuu i totonu o le faamalu o le nofoa. Tusa le mea malie. A vai atu e tu i luga i faifeau e faatutugata ae faatoa oso i fafo le malama o le taavale ae ofi lelei mai ai i fafo. Ia, e matautia, e ai vai faiga sipa. Oka. Ia, a o lo o ave pea le tuualalo i le tatou atunuu ina ia mafai ona fesoasoani, ia faa tau faaitiitia mo le soona fiafia tele. Fiafia. Ioe. Ia, e manaia le fiafia ae ua ae i ai le faautauta. Leaga ua i ai avega o le, ua i ai avega o le, o le, o le, o le fiafia lea na uma atu nei. Ia, o lo o tau faaola ai le isi loomatua o le falemai. Ia, o lo ua soa ai e le isi taavale tua o le isi taavale. Ia, o le tulaga lena. Ia, ua ova le fiafia. Ia, ua le ova la lea o le fiafia. Na tau le usu ai le Aso Gafua e faigaluega e totogi ai le fale le nofo ai. Uso le ova fiafia la lea. Tau le totogi ai ma tatou pili. Ia, tatalo ai. Tusa e uma mai e, e uma taape mai ia, ia, ia le Toa Samoa o ngai tama e maua ngai a latou alauni ma ngai latou. Ae tutu ai loa le isi i fale faatalipasi, o le sao lea, Tiatia? Ia, tusa o le mea ia, ai ua moe moe, ai ua kei, ai faapea ua lale le faigaluega. Ai fa, ai faalogo atu, leai e le o, e le o le fale oo i Samoa le moe ai. O Niu Sila le moe ai. O le fale papalagi le moe ai. O le fale, o le fale totogi, o le fale totogi. Leila e manaia le Tiatia le, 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 le fagufagu lea i ou tua. E manaia le fagufagu lea e tu atu i ou tua. Ioe, a lea lea ou te vaavaai atu i ai. Manaia le fagufagu lea e tu atu i ou tua foi lele faamanatu pea. A e fia support loa i le Toa Samoa, alu loa, toe foi lava i tua i o i le tama lea e lelei lava le tama lea i tua e pakipaki lava, ia e talitali ane lava lea ma faitau aso ma faitau le atulau ma afa foi lea o fili ai, ia, a o la e saoloto. A. Pe uma le aso o la e ke moe, ia, a o la foi pe ke ala i ke 12 na ala atu lea ta mai le aufai o le fanua o le isi aiga. Ia, na e sau lava lea, ia lea fai lau saka o le aufai a le isi. A o i ai la, oi leai la. E leai sou faamoemoe ke ala i le 12 na e alu atu la, oi leai. Na ala le aufai koga pakeka se kaga pakeka ma. E le faapea ke moemoe na ala, na lau, na lau ala e aso au ka poke va nga ipu fai au ai ai. Ia ai pe o ua ua ona ua toatele tatou tagata faigaluega na ua i ina. Ia. Ngā apu, ia kori pakeka, ia po o a lava ituaiga, ia ai po ua faapea, tatou fiafia ua oo la taeao, ia alu i uka i le mea lea i le faatoaga, o la e toatele le aupiki a tatou lea i ai, maua mai ai i ina le kaga pakeka ma le kaga tamako. Ia manatua kaga pakeka a le palagi e le ni kaga pakeka a tatou. E le e le faapea la kaga pakeka e laku le amo fua mai. Oi leai, e. Oi e leai. Totogi lau $10 e ma lau maga paka. Ei, ei, o le a le mea lena? Oh, this is my uncle and this is my auntie. Oh, no. E lelei lava le alu atu ma le taga pakeka le fesili palagi po o le a le mai, my name is Taga Pateta. Ia, na fesili mai le toeaina, ah. Ia, ia. Le toeaina, fai mai pe na ta, ta polokalama. Fai atu lea sole, se i e makamaka ange, fakaagisi le atunuu. Fakaagisi le atunuu a o mafaamafagafaga atu ma fai atu i le atunuu e nofo tatalo. Tatalo ia. Ia, ia. Ia, ia, le tulaga foi o lou faatafagasegase ma apulusia ai o tofaga i lau fetalaiga, ia, ia vave na faatulai oe, ia, fai mai lava lea o le atunuu foi lea, ai po o a ni vai e aoga. Ia, ua fai atu lea se i oo nei la, faailoa atu lea ia te oe, ia le tulaga foi o lo o i ai o. E, o le toeaina, e talanoa mai foi lele o lau faalogo i ai e oi lava toeaina, a. Ia. E pei foi lele pei o la e tuu mapusela le toeaina, ia ou fai atu lea, e a, o okay mai oe? Fai mai, ioe, ko a uma ou kui e lua, ia ua kui faatasi le kui o le fulu ma le kui o le, ou fai atu, oi sorry. Sorry, talofa e sorry. A le tatau lava ona faia lena mea e le o toe tutusa le malosi o lou tino. Tatou na fuafua le isi kui, fai le isi kui nei, ia, a o se taimi fai le isi kui. A o le fai faatasi o ou kui e ke alofa atu leaga e mafatia e le o toe tutusa lou malosi. Fai mai, ioe. A o le mea lena o lea ua ou talanoa i lau fomai foi lea, ia, na ou faapea loa se talofa se. Ia, o le tulaga lena. Ah, o lo o i ai le toeaina, a o lo o fiafia lava, o fai atu lava, o faave atu lava upu faamafanafana, ia, ae pei lava foi lele melomelo tagi lava le toeaina foi lea. Ia, toeitiiti lava ua fai atu i ai se faamavae maia pe afai o e lagona se mea. Leai. Foi lea, ne i te i ua faapea ai ua ta agaleagaina le mafutaga foi lea. Ah. Ia, ae sao foi. Ah, au ke iloa, ke iloa po o oe la e le fiafia. Leai, a na le fiafia ia te au le toeaina, e le toe talia lana telefoni. Te umanga mai le telefoni o le toeaina so vili atu ai ka. Ai, a na le fiafia. Ka ua la le. O ai o ka ua e manuia ai le toeaina. Ae uma mai le telefoni so vili atu. Aua lea a ai vili atu. Ia ua oi mai le toeaina. A lea la lau vili atu la le toeaina. Ia po o a la ni. 14 ia mo le silafia e le atunuu, e 14 ona alofaaga mo oe. Ae leai lava se alofaaga na aumai foi lele mo maua ma si faatonu. Ah. A na faafetai, a toe feiloai atu i le toeaina fai e faatupe mai ia ona isi ona alofaaga. E faakeukusi mai isi Faakeukusi atu. A ko le toeaina e malie e faakeukusi mai isi alofaaga. Ioe. O le a tumu le pusa meli alofaaga. Titia, tulaga o le taaloga lea na tea nei. Ia. O le a sa oe faalogologo ma sau faafofoga i le faitua tuualaga a le tatou, aua e pei ona fai atu i le vaiaso na tea nei, e le faapena matou. Ia. Ah, o le mea lea e i ai nei e ui lava ina i ai ia nuu foi lele i inei ia matou e toatele ai Samoa, ia ae se i alu ifo foi se isi Samoa e faamaite lenei mea o le kamoe e leai se ofu i luga o le street, po o le, ah, ia aua e leaga o i nei la e pei ona fai atu, e malupuipui lava le Tulafono, ah, Ia. E oo i le kamoe, soona kamoe i luga o le street ae maua taitai atu loa e le leoleo, ia e leai ia ma se case o lena mea, o le taulima siliva lava le mea la te feiloai. Ia, ae sao. Ah. Ae pei foi lea o le uiga o lau tala, o le a sa oe silasila ma sa oe maimoa i ai i ina. Tafefe la i le taaloga lea o le a foufou nei i ai. Aua faatu foi alii Sagala o le tulaga manatua le taaloga le matoga. O le taaloga lea lea na tulituli e le atunuu po o le a se tulaga o le a i ai. A. Ei. O le taaloga le matoga i le quarter final. Ia. Ioe. O le taaloga lea manatua foi o Toga o le isi aulelei lea o le World Cup lea o lo o faagasolo nei. Ia. Ma o Toga o le latou au numera tasi lea. O le au numera tasi lea a Toga o le liki. Ei. Ia, pei ona tatou tilotilo i le toatele o alo ma tama fanau a Toga lea i totonu o le fetaamisaga Ausetalia ma Peretania. A, o le uiga o lau faamatalaga, o le matua manaia lelei le au a Toga. O le au foi a Toga lea na i ai le World Cup lea na uma atu nei, e pei lava na oo i le semi final. Ei. Le World Cup lea na uma atu nei. Ae pei o le taaloga la lea, lea na tulituli e le atunuu. Aua o lea matautia foi la le aulagolago a Toga i nei ia matou. E fai foi la Samoa, a o le sau foi a Tonga. Oka, e matautia. O le isi pitonuu o Aukilani nei o Tāhuhu, o lena o lo o faapitoa mo Tonga lava latou. O Magele ma Otara, o le pitonuu na o lo o faapitoa mo Aukilani. Ina ua, mo Samoa, ae ina ua uma la le taaloga i le taeao o le aso Gafua, le vaveao o le aso Sa. Le po lea o le aso Sa e malama le aso Gafua. Amata le taaloga i le afa le 3, ae uma o le a afa le 5. O le taimi e le i uma le taaloga, a ua amata foi ona toe feei pu i le vaveao. I le vaveao amata ona tatafa mai ata o le taeao. Ae amata loa ona agai i luga ia live foi ia tagata Samoa i ina i le pitonuu i le taulaga faatau i Magele. Ia e faapena foi la ia le taulaga faatau i Otara. E afa age le 5, ua manino a ua manumalo le toa Samoa. Oka oka e matautia faigasiva. Ia e pei lava ona ou fai atu, o lou matutua o toeaiina o fanau, matuai faatumulia ia taulaga nei e lua. Fai o le feei o pua taavale, o le sisiva tagata, o leo o laau, o le tiususu ia o tagata, ia, a o le feei foi le ma faagiagia fua. Ia, o le tulaga lena sa i ai, o le mitamitaga na o tatou tagata. Oka oka e se manaia. Ia, tatou tilotilo, ou tilotilo atu i nisi o lou matutua, ua matutua le soifua, sisiva i le kapaka. Ioe. Ia, faapena foi la, ia ua poloka tele, ua poloka ai la manatua le taimi na lea ua agai ia galuega o i latou, ua amata ona agai atu e amata galuega. A ua matua poloka ai le tele o auala i totonu lava ia o Magele faapena foi ma Otara. Ia, ua amata foi ona toe faagasolo le mea sa fai. Ia, o le solo taavale. Ae sa toe e lua aso sa fai ai le faamoemoe lea i nei ma le po o le aso Gafua la, na toe faaalu ai foi la le taamilosaga o taavale, ia e faailo foi le latou lagolago ina ua uma ona i ai le taaloga a o tapena atu. Taimi la nei, ia e maoae foi la le isi level lea la oo i ai ia le tulaga o le lagolago o tatou tagata, aua lea ua tatou oo i le semi final. A o lea foi ua taumate ma talanoa o tatou tagata, tatou te manumalo ia Egelagi. Tatou te manumalo ia Egelagi. Ia, o le tulaga lelei na. Ua talanoa foi lea mautinoa tagata. Ua talanoa mautinoa o tatou tagata i le tulaga o le taaloga lea o le a sosoo nei. Ia, ese foi le manaia. Ia, o se o le Wellington, tasi lea nofoaga na matauina foi i luga o upega tafailagi, matua ese foi le latou lagolago i solo taavale o faigasiva. Ia, o mea uma lava sa faaali foi le latou foi, ia, faailo mo le latou loto fiafia ua manumalo le tatou toa. Ia. O le matou matamata atu ua Tiatia, taimi foi lea na faatino ai le haka a tama taaalo i le malae. Ia. Ua foi o aso ia a Tiatia. E matua leai lava se kikāofi o nei mea. Moni, moni, moni. Aemaise lava o le tatou vaai atu i ai, ia ua toe lava ina feasogi ia tama taaalo foi lea. Ae pei o i lea ua faaatamaina ai tatou le aumatutua. O le mea tonu lava lea e tau ua manatu ia taulelea foi o i le malae, taaloga o taaloga o mafaufauga. E le o ni taaloga o le ponaivi ma taaloga e mulimuli ane, ia fetaui tino ma faatino le taaloga. Ia ae pei o i lava na tagia ai ua fai lava ma le atamai ma le iloa e tupulaga o nei aso, ia a fia tau, tau i le mafaufau. Ia, ia. E manaia ia o le felafolafoaiga o le latou haka. Ioe. E foliga mai foi i le haka a Tonga latou, ia ua latou faatagisia ai le Atua ma, ia, manaia foi le tali atu o le tatou foi itu foi lele. Ia, o le Atua, o le Atua mo tagata uma, e le o le Atua mo se tagata se toatasi, po o se au se toatasi, po o se atunuu se toatasi. O le manaia foi la lena o le tatou haka i lau matamata, na focus lava ia le tatou au foi lea i se malosi o ia latou foi lele e faatino ai le latou taua. E le manatu faapito foi lea i le tulaga, leaga ou te manatua lava le tala foi lea sa taaalo loa le au foi lea a o i ai le matou, fai atu loa lea o le toeaina o le nuu foi lele, sau e fai se upu faamanuia i tama. Ia ua oo foi la upu i aso na e leai se mea o le tatalo lava. Lea la e tilotilo atu le toeaina lea i le isi au lea e tu mai o. O la e nonogou le au lena. Te i lava si toeaina i le matua o le nuu i le toe faalama ma le tama fai mai, ia vaai, sa tuu e fai se tatou tatalo. Ia. Amata ai le tou... Ae leaga o lea ou te vaai atu foi o la foi e punonou mai o moi ini foi, o lona uiga o la foi e tatalo. Lona uiga a tatou tatalo atu foi ua le iloa e ua le iloa e Iesu po o ai a faalogo o la foi e tatalo atu ae faapea, alo loa tatou matua taalo le tamaitiiti ia i lona malosi. Ia, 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 ia. E faapena lau tilotilo foi lele i le va o sivatau e lua. E, o le faatumutumuga ia o Toga lea ta te faitau atu faapea, ia, o le Atua, ia, fesoasoani ia latou ma le latou, ia, a o tatou, pei na focus lava tama foi lele, o le a le malosi o ia latou, o le a faatino ai le, le a faatino ai le taaloga ma faailoa o lea e i totonu o le mea lilo le lona Atua. Ioe. O le matagofie lena o le taaloga Tiatia i lea aso sa i le matou matau. Ia, o lea foi la ua faalogologo atu i lau saunoaga e tusa ai mo le foufou atu. Ia, e sao, e sao lelei lava oe. O le uiga tonu lava lena na ala ai ona avatu le fesili lea. Afai la o lea ua sao ia Toga, faafefea ai la Peretania lea na muamua lava tatou malolo i se malolo le faitauina. Ia, o le mea lena. O le isi vaega taua Sagala, ma le faafofoga foi a le tatou atunuu i le malu tele. Ausetalia, manatua la, o le tele o alo ma tama fanau a Samoa le taaalo i le Toa Samoa i le taimi nei, o le taaalo i totonu o Ausetalia i a latou kalapu. O le taaalo i totonu o le taamilosaga lea a le NRL i totonu o Ausetalia. O Ausetalia foi la, e maoae foi le tulaga o le latou foi lagolago e pei o Niu Sila. Ia, matauina foi la i Samoa. A o le uiga o lau faamatalaga, ese foi le tulaga sa ou matamata atu ai i luga o upega tafailagi, a o faasolo foi ia nisi o solo taavale, o le lagolago, o le toatele ia. Oka se toatele. Fefe pe a gale omai uma o tatou tagata i atunuu nei i fafo ae tatou o tatou nofo pea i Samoa. A mafai tatou solo taavale. O lona uiga e fiu tatou, ia manatua tatou i Samoa pei e le pei o i fafo e tele maga auala. A o lona uiga e poloka atu lava le alu atu i Apia e tau i tua, poloka atu le alu atu i Salelologa e alu i le itu Asau, pe a na faapea o lea tatou te Samoa uma ae faatino lea tulaga. Ae pei o lau tilotilo na i Australia, manaia foi ia, leaga o le toatele ia o tamaiti taaalo a le tatou au la i taaalo i Australia. Ia, e sao lelei lava. Ia, ona o lea e faaaoga atu le upu haka foi lele ae faafetai o lea lava e fesoasoani le tatou au faafofoga i le tulaga lea. Ia, i sivatau. O le sivatau lava. Na, e faasao lava e tatou tatou. O le sivatau. O le faatinoga o le sivatau, o i lava na ou iloa ai e au ia ma lau matamata, e atamai lava le mafaufauga o nai o tatou taulelea na tuu i luma e taua le taua. Ona e pei o faitau atu i uiga o upu o le latou, ia, la e fai mai lava foi lele le faa, ia, amata i le latou mea lena, isa, isa, ia, faasolosolo atu ai lava lea o le latou seia oo lava ina faataualuga le latou sivatau, e ese le manaia, ese le manaia. Ia, toe tilotilo atu o latou feopoopoai ma o latou fusifusi, faailoga o le taua o mafaufau. Ia, ia. Taua o mafaufauga. E tele tele se lesona ua aumai e le taaloga lenei a le lakapi liki mo tatou atunuu o le Pasefika. Atunuu o le Pasefika. Tele tele. O le isi mea manaia Sagala a o tapena le semi final lea ua mafai ona toe faataalo alo foi ia toalua o le tatou au. Tatou kapiteni foi lea ia Juna Paulo ma le susuga ia Sualii. E lelei la Sualii aua e pei e moni lava e le i faapea, a o le susuga le tatou kapiteni ia Juna Paulo, o lea na ave i ai faapea e le mafai ona toe maua se, e le mafai ona taalo i le semi final. Peitai, o le tala fiafia la ina ua maua mai le tala ananafi, ina ua toe apili la ia le iuga lea. Ae maua mai le tala ananafi, o lea ua toe aumai ia le tala fiafia, e toe taalo la le kapiteni la le tatou au. Le tala manaia lena, o lea la toe atoa foi la ia tino o le tama i lana taaloga i le semi final. Aua e pei o le vaega lea na tau tilotilo agai i ai, o le a le mafai ona taalo ia le tatou kapiteni ia Paulo, ona o le tulaga foi o le faatinoina o le taaloga sa i ai. Ia, lea la na tau fetuutuunai, pei na tau tilotilo le vaega foi lea, pei ua tau ova ea le alu a le tama lea o Paulo. Ioe, ai o le malosi o le tama ua tau faapea, o, e leai la. A faapea o le alu lea a Paulo i Egelani, ia o lona uiga, e alu solomuli ai Egelani i le kia solomuli. Ia, a pe a tatou tilotilo i taaloga ia mai Afalagi, sau i le taaloga lea ma Toga, matuai manaia. Leai se tamaitiiti e faaletonu. O lau ia na tilotilo le au a le pea Samoa sa i ai. Tusa lelei tau. Lena, o le au lava i lau matamata e leai ma se mea o faatamala lona tapenaga. Laina i luma ma le laina i tua, ua matua taufai mataalia uma ia taulelea foi lele i le faatinoga o le latou taimi, aemaise foi o avanoa latou te maua. Ia ua iloa foi e le asa se faiva ma sona maumau, e le faapea foi e atoa pea ia i'a a se tautai i lona le liu o lona sa. E i ai lava mea e sasi ma aleu. Ae o le faatinoga o le taaloga lea i le aso, le vaveao o le aso, le aso Gafua a outou, le Aso Sa ia matou, o se matuā tapenaga na matuā manino lelei le tilotilo i ai a le faiaoga ulu ia ma lana taupulega, aemaise foi la o tama taaalo i le faatinoga. Tatou talosia le taaloga o le vaiaso fou, oi o le vaiaso lenei, faaiuga o le vaiaso nei. Tatou talosia aua e tusa lelei lava la tatou tau. O le tau lea ua tau ai matou i nei, o le latuga lea a le tama. Final. Latuga lea a le tama e le toe foi mai le Toa Samoa, lea la a alu loa lava e momoli le fua e faatu i luga o le mea na na ala ai ona o latou toesea mai le atunuu, ia ma ave le igoa o si o tatou atunuu e viligia i upufai o Malo i taaloga. Ioe, a ua ou fiafia foi ina ua faagasolo World Cup i le taimi nei a Sagala. Ia, a ua fetaui foi ma le tautau au se e vaevae atu le faafofoga a le atunuu. Ia, ua fetaui foi ma lou le toe taalo leaga aga e faapea oo mai le taimi nei na e taalo. Ia, lona uiga, sala, sala oe le nuu, sala le nuu, sala le nuu. Ke le sala, ke le sala la paria. Ae ou te faafetai foi au, faafetai foi au ia ua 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 uma nei ua ua tupu mai nei taaloga, ua le o toe taliaina ni mea o ni faiva inu i totonu o le malae. Ua goa e faapenei, o lea e te feta mo ia ia koe ia ma lou lau sakete ma lau ma lau sipuni laau faasuka kula foi lele i tafatafa. Tiga na fai atu o le a o le a toulu i lalo fua o le malae ae leai e tailo foi i le kamoe a le line umpire ia pe tutusa ma lau feta mo ea i foi lea. O le mea na ua ka fiafia ai ua tutupu mai nei taaloga ma tele Tulafono fou, ua lua le toe taaalo ma le faatonu. O lona uiga na le fia, na le le lavava o tou aiga le faasala o oulua, ave le nuu, ave le nuu. E aua foi, aua foi o taaloga i aso na, na e ese le aufai, ese le aufai siva tau. Ia ese le au taaalo na na uma na fai o le siva tau ia. Ola, ia omai loa ua malolo lelei foi. Ma tapuai ae se i fai le taaloga a tama, ae mai malolo le. Lea la e lavea ai la ma taavao, lavea ai ma taavao foi lele, aua o le faitau line out a le toeaina, e matua iloa lelei ia amata mai lava i le laina ogatotonu seia oo i le 22, oo i le laina pe, e iloa lelei lava e le toeaina foi lea. Tiga na fai atu o laina le tuaoi ia fai mai tau mai ma laina. Ia, a ua foi la e talanoa ma le toeaina, fai mai le toeaina, tama na tua ia tiga ka tua motu le pa ave o lo ka seevae. Ae ka oi, o seevae, o seevae pa ave na faaaoga i aso. Ioe, kau fekuli e ma seevae kosokoso. Ioe. O lea ou te maua o lo o faagasolo le palota ina ia outou, a? Ia, o palota o Kovana o lo o faagasolo i le taimi nei. Ia, ia, o lea foi la ua agai ua iloa foi o le Malo, o le Malo tele. O i foi la lea e faaagaaga mai ai ma i latou foi ua tapena mo le palota tele foi lea, pei la o le tulaga President o le Malo. Ia. Ia, o le a maua atu lava se tala auiliili foi lea, aemaise foi la le Kovana lea e finauina le Kovana a le matou state lea e i ai nei. Ia, o lea ua tatou i lota faalogo atu fai mai o lea e i ai ia mea o mea na o stimulus ea po o stimulus foi lele o le tax. Ia, o lea ua tufa mai e tusa o lea ua tufa fua. Ia, ae aumai ai i totonu foi lele, ia, manatua ane au i lau ekisi. Ia, pei lava o le pese foi lea a Misiluki. Ia. Pe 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 a pau o taavale a tama i aso aunoa foi lele na ona oo lava i aso nei, ia toe olaola loa ma pau o sipi a tama. A omai foi lea tau mai a oe i le aualatele, pau lava le mea lea e fia iloa e tama po ua e sikiseni, ia, pigi loa ma oe i le mea e tatau ona ona e ekisi ai. E faapena, a o lea ua gasolo ia tulaga o faiga palota o sailiga o kovana foi lea o Malo. Faapena foi la i lau vaavaai atu i Tutuila, ia i le tapenaina foi o le latou sui lea e aumai i le Konekelesi. Ia lea foi ua tilotilo atu i ai ua agai faapena ia tulaga o tapenaga o palota. Ioe. Lea foi ua faalogologo atu alii i le tou tala, ia e foliga e i ai itu e lua o le a mafuli e lagolagoina ia le isi pati. Ioe. Ia, ae talofa ia Isaraelu. Talofa ia Isaraelu tuai, o le mea lea e i ai Isaraelu tuai, o lea o le a toe oo mai le isi faiga palota. O le vaavaaiga lava lena pei ona pei ona i ai matou i nei. Ia, o lo o taufetuli pea. Ia, o le tatou o le polokiki ia. Ia lena. O le taaloga lea o le polokiki, ia, ua masani ai foi ia latou o lea o lo o gafa foi ma la lea tulaga. Ia, ua malamalama foi latou ia le kikiga o le polo latou e po o fea taavalevale i ai, pe auti, pe alu i luga o le laina sikoa, ia, pe ofi i le kou taua a le isi faafafine pe a i le kou. A o le mea sili ona taua, lea lava tatou te tilotilo ai, o lo o aumai pea ia tulaga e mafai ai ona faafoefoeina ia galuega a le Malo, ia, ma manuia ai aiga. O le taua lena, po o fea lava e agai ai le polokiki latou, a ia agai mai lava ia ni vaega po o ni mea e tatau ona manuia ai le atunuu. Ia, e pei ona tilotilo atu ai foi, ia, ae malo lava, o lena foi ua agai atu nisi o vaega pei ona faagasolo ai le tou faiga palota. Ia, sa maua le avanoa, Tiatia, sa maua le avanoa ma se tasi foi o le auaiga o le taulealea o ai foi lea o Tua Tagovailoa. Ia, ia. O lea la o le a toe faafesootai nei i le Aso Toonai. Aso Toonai nei e maua ai le avanoa lelei o le tamaloa. Ia, ona o le taumafai foi lele ia maua se avanoa, Tiatia, e mafai ai ona tatou faatalanoa. O lea la na fai muamua le sailiga foi lele i se tagata aupito sili ona vavalalata. Ia ua e iloa foi ia tama ua malupuipuia e matua, malupuipuia lona security foi lea. Ia, ae pei o lea na tau saili foi lele i ona matua, ia, ma e tuulalata i ai aua o le aiga lea vavaofi e felatai, ia e mafai ai ona maua mai se tala manino, ia ae o lena e tou te maimoa i le tulaga o taaloga atu i fafo nei ia matou. O lo o tupulaia pea le tulai mai o le taulealea i le tulaga e tulaga ese foi lona tulaga faa quarterback foi lele i le maoae o le togi, ia, ma le malosi, ia, ma le mamao, ia, ma le sao, ioe, e follow agai i luga o game plan o le taaloga. Ia. O tulaga ese ai a la foi tua, ia, a fua foi la i ona tausaga, e laitiiti tele tausaga o le taulealea. Ae o le isi lea fiafiaga foi ia tatou, le isi fiafiaga lea ia tatou, le mea la lena o lea e tau tulitulimatagau ai lava fesootaiga ia, e lelei ona faafofoga, ia, a o aumai pea i luga se sui aloaia o aiga, ia, e mafai ai ona tatou maua se tala foi lea i le afuaga o le olaga o le tamaitiiti, ia, ma lona tuputupu ae, seia ona ausia le maualuga lea ua i ai nei i tulaga o level o taaloga faapolofesa a le Malo tele. Manaia, manaia tele, manaia tele ae maua se avanoa foi lea. Ia, se i tatou tilotilo foi i alo o le atunuu pei ona ave fua ai foi i totonu o le Malo tele Amerika. Ia, tulaga lava o taaloga, tatou vaavaai foi, leai se taaloga e le talenia ai ia tama fanau o Samoa. So o se taaloga, ia, tatou vaavaai, tulaga o lo o i ai le lagolago a matua ma aiga, tasi lea vaaiga i totonu o fanau, o le malosi o le latou taaalo ma le tuu i ai o le latou taumafai ma o latou loto, o le lagolago a aiga ma matua. Ioe, lea la ua tatou tilotilo ma tatou vaavaai i le lagolago foi, ia, lea ua ave fua ai foi ia na alo o le tatou atunuu i totonu o le Malo o Amerika latou i tulaga o lakapi. Ioe. O le agaga faafetai tele ia te au, Tiatia, ou te talitonu foi o lo o faapena le tapuai mamao atu o le tatou atunuu, aua e tau loa Niu Sila ma Ausetalia, ia e pei lava o le va o Upolu ma Savaii. Moni. Pei lava o le va o Upolu ma Savaii i le va maofi, va malalata, ae pei o matou atu i inei, ia o lea e i ai le tulaga foi lele e tau falo lava la matou faalogo, e maua foi i upega tafailagi, ia e i ai foi le taimi e delay ai mea a tama, ae pei o le tala aupito sili ona televave o fesootaiga a tatou, fesootaiga. O le mea lea ua tulai mai Tiatia e tailo i ai i sou finagalo faaofisa faasalalau, e tō lava lou pulou i tama fanau a le atunuu. Ona o lea tatou te iloa, e le i matua tulaga tulai mai lava ia lo tatou atunuu aemaise o le faigamalo ma malo foi sa tuanai, e ave le faamuamua i tulaga o alo ma fanau o le atunuu. A silasila foi la Tiatia i le, o le faiga lena o lea ua fai ai ia le community a Samoa i inei i Amerika. Po o a tupe uma lava e matou te maua faatasi ma i latou uma e folafola i ai taaloga o le a fai mai i inei i Amerika, Ia lea la sa outou maimoa i ai po ua maua i luga o upega tafailagi sa outou maimoa i ai i le lagolago a tagatanuu o Samoa o lea i Amerika nei, e ave le faamuamua i tamaiti. Ia. Aisea Tiatia? Lea la e lea na ou faamatala atu nei, e to lava lo matou pulou faafetai ae ona o fanau a le atunuu. O le latou o i konekarate o matua tupe lava o tupe, manuia o aiga. Ia. Ae a tuu i taaloga tetele ia, o taaloga ia e iloa ai latou i le lalolagi, talofa e, ua ama loa le latou tilotilo i lo latou tamaoaiga, a o lea ua faamuamua o latou fatu. Ua faamuamua o latou fatu e faatu ai le pou o le fua lea e feoai ma latou. O le agaga faafetai lea, ma o se lui foi lea mo tatou i Niu Sila ma Ausetalia. Ua tatau lava ona tatou tilotilo i le mea lea, o a mea tatou te maua i le taimi e afea ai lau fanua o aumau ai Samoa, tatau lava ona ave le tatou taoto le itu i totonu ia o le iuni lakapi faatasi ma tama. O le mea lena, atonu foi e aoga le tatou lui lea e fai atu i fafo mai, e alualu ai e avea ai ma manatu lagalaga i le faigamalo, tatau ona to se isi vaega o fia o miliona, faatino ai ia le talifuaitau a le atunuu mo ana tamafanau. Ia, o lena se matou faasoa, Tiatia. E taua tele le mataupu lea ou te fia faasoaina ia te oe. Ia. Tulaga o mea o lo o tutupu mai Samoa. Ua vaaia ia tulaga, ia ua iloa foi na tatou ola mai i Samoa, e sao, sa feeseeseai aoga i na aso. Ae sa le faapea. Sa le matautia tele faapea. Ua ou manatu ai loa la lea i le fale lea e tu mai tua Tiatia, aua e leaga sa ta ola mai ai, sa o ta o mai ai. Le faafaileleiina o oe ma au. Faafaileleiina. Ae ona o le mea lena ou te faafetai ai ia te outou, ou te le iloa i Ausetalia, a o outou i inei i Niu Sila, ia lea ua ou faalogo ua tatala ia le gagana Samoa, tatala le tu ma le culture a tatou e aoaoina i totonu o aoga. Ae tatou toe vaai loa la i tua ia Samoa, i lo tatou faasinomaga o lo o faatali mai i fanua ma eleele ma le tatou fesili loa lea, o le a le mea tonu lava lea ua leai ona mafua ona faapea? Suiga la na o le olaga lea ua i ai. Mea televavave la na lea sa fai mai ai si toeaina ma si loomatua foi lele, ia o a na mea? Ia aso na o le tuu AP lava e ki i ai le leitio e maua mai ai feauau uaealesi ma aumai le tatou tupe ta mai. Pei e faapena le tilotilo Tiatia, o le tailo i ai sau. Ioe, lea, manaia foi le vaega pei ona e talatala ai i lenei foi vaega o le taeao. Ia, ae na o sina vaega e fono e faapipii atu ai i lou finagalo ma le taua foi o vaega pei ona e taua ai le ave fua o nai alo ma tatou tama fanau i taaloga. E sao lelei le saunoaga. Ia, aua a e le faapea e nonofo ai lava tatou i Samoa, leai, o lo o faagasolo ia taaloga i so o se taaloga a le lalolagi, a o lea lava o lo o agai mai ai ia tatou atunuu ma momoli le fua a Samoa i so o se tafa lava o le lalolagi e faatinoina ai taaloga. O le tasi la lena vaega taua, ae pei ona tatou tilotilo i le taimi lenei, e sao ai le saunoaga, o lea lava o lo o faagasolo foi ia nisi o loto fua tiaifo o tagata. Pei ona matou vaavaai foi ia te outou i nai Amerika ina ua taunuu atu le tatou taitoafitu, ia, ma nisi foi o tatou au faatino le tulaga lena ma avatu ai seleni i tatou tama taaalo. Ae pei e manaia foi le tulaga, pei e tasi lea vaega taua i la oe foi faasoa ma la oe foi tufa mai, e taua mo tatou ina ia mafai ona tatou lagolago pea i o tatou tagata ma o tatou aiga. Ia, aemaise lava o alo ma tama fanau o lo o tauina le taua o mafaufauga i mea nei o taaloga. Aua e le faigofie, e tuu i le tino, aemaise le lakapi, o le voli, o le siisiua mea mamafa, so o se taaloga, lea ua tatou tilotilo i ai, o lo o agiagia ai lava le tagavai a Samoa i so o se vaega o le lalolagi. E se foi le manaia o le taua o le vaega lea, o le o matou i nei, ua i ai le vaiaso faamanatu o le gagana Samoa i totonu o Niu Sila. Ua i ai lava le vaiaso e faamanatu ai le gagana Samoa i totonu i Niu Sila. Ua mafai foi ona tatala le gagana Samoa i totonu o nisi o kolisi e faamalosia ai le tautala a le tamaitiiti ma lona iloa ma lona malamalama i lana gagana ma lana aganuu. O lo o i ai foi vasega o lo o mafai ona faatinoina e nisi o tamalii o le atunuu i totonu foi nei e aoaoina ai le aganuu a tatou. Ia, faatasi ai, o lea ou te maua e i ai ia le tasi tamalii o le atunuu, O lo o faatino lana vasega i le gagana Samoa, ae taualuga lea i le taina o le laei a Samoa i le sogai miti seia vae atu i le faafofoga a le atunuu, i le pea ma le malu. O isi ia vaega lea ua ou tilotilo mai i ai ma ou mafaufau ai, o le lalagaina pea o le aganuu, o fea lava tatou te i ai, e tatau lava ona e manatua lou faasinomaga ma lou tupuaga. E tatau foi ona e tilotilo fea na fofoa mai ai lou olaga. O le gagana. O totonu o Ekalesia, o le totonu o Ekalesia, o le tasi lea vaega o lea ou te tilotilo i ai o lo o faatinoina ai le aganuu. Ia, i totonu foi o Ekalesia ma aoaoina ai le aganuu a Ekalesia mo tupulaga talavou. Ioe. Pei ona e faafesili mai ai i le tulaga o matou i inei i faaaogaina le gagana i totonu lava o Niu Sila, ia, sao lea e o lo o i ai ia a matou vaiaso i le tausaga e faamanatuina ai le gagana Samoa i Niu Sila, faatasi ai ia ma vasega i totonu o le gagana Samoa i totonu i totonu o aoga po o kolisi. Ia, faatasi ai ma nisi foi mataupu o lo o avea e nisi o alo ma tamalii o le tatou atunuu. Faafetai, faafetai Tietie. O le vaega tonu lava lena lea ona ou fia maua sou finagalo i le tulaga o le nopiai ai i ina, aemaise o le auaunaga a le tatou leitio i ina, o lo o feagai tonu lava ma le community o tatou tagata Samoa. E faapena le tulaga ua agai i ai le manatunatuga o le nofo a tagatanuu Samoa i totonu o Amerika i le taimi nei. Ia, e ui lava la ina vaai, aua e i ai ia mea o a foi lea, tulaga o Ofisa o le Malo, o la ua i ai le gagana Samoa, pei la o le DMV i inei, o le DMV foi lea o le mea e fai ai laisene o taavale. Ua onoono ane ai le pepa foi lea e faa-Samoa le suega, ia, ae pei ua faatalaula foi lea. Ou te le iloa po o ai le Samoa lea na faa-Samoaina ia, ta te alu atu foi lele, ta te toe pogisa ai ma le pasia ai lata suega foi lea tusa po o upu Samoa. Ona o le mea la lea ua i ai nei, o le vaiaso fou, o lea o le a usui ai foi la le fono a le community a Samoa, ina ua maea ona uia ma tulaga foi lele faatulafonoina ia le community a tatou. A o lavea oe fetalai. Ia, ona o lea ou te tilotilo atu i lau taimi ua tapena mai le isi au polokalame le soo mai ai. O lelei. Manaia le ta faasoa. Manaia foi le mataupu lea ua ta tilotilo ai. Ae ta toe tau ta auiliili ai ia ma ta toe faasoa i le vaiaso fou. Leaga o lea ou te tilotilo atu ua i ai lau polokalame lea ua sosoo mai i le tea o le itula e 11 i nei ia matou. Ia, ona o tulaga foi na pei ona faagasolo i ai au polokalame. Ia, i luga foi o le tatou tautua, ae manaia nisi o vaega lea ua ta faasoa ma ta talanoa ai i le auga foi o le ta mafutaga ma le ta sootaga i le taua o le fofoaina o le olaga ma le toe tapatapa i le sootaga, ia, ma le tulaga ia pei ona ola ai le tupulaga, ia le tagata Samoa, ia iloa la gagana, ia iloa foi lona tupuaga ma lona faasinomaga. Ia, ae faafetai mo le ta mafutaga lenei taeao. E faafetai foi i le nei laolao ua toe mafai ai ona toe faaauauina tatou polokalame e pei ona i ai le tatou fesootaiga, ia, ma le tatou leitio i le siufofoga o le taeao fou i Amerika, ia, ma le tautua foi le Radio Samoa pei ona masani ai tatou i aso tofi o vaiaso taitasi. Ae faafetai foi i le Atua o lea ua maua foi nai tala o lo o maua pea le malosi, e ui lava na le faatasi mai ia le toeaina, ia, a o lo o maua pea le faamalologa a le Atua ia te ia, ma maua lona malosi aua foi ia tiute ma faiva i totonu o le aiga aemaise o le Ekalesia. Ae momoli atu alofaaga i si toeaina, momoli atu alofaaga i le ta polokalame i le toeaina ia Tavamalii, ia alofagia e le Atua lona faatafagasegase. Ia leai ia se mea faigata i le Atua, e faamalolo lava e le Atua lana auauna. Ia momoli atu foi alofaaga i le tatou faatonu ma le tatou pulega, tiute ma faiva alofilima, le a feagai foi lenei vaiaso, o le a foi se tautua tietie lenei vaega o le tatou polokalame ua le tau tamalii lau faafofoga, ia faamagalo so le vaivai a le tou auauna. Ia tatou feiloai i le vaiaso fou, manuia tele lenei aso, ia faamaea mai le ta polokalame ma le agaga faaaloalo Sagala. Faafetai. Ia o le a faapena foi ona muliauloaina ia le tulaga o lau fetalaiga Tietia i le tulaga o i ai, ia e moni a au, ia e faamalulu atu foi. O le naunau lava e mafuta, ia peitai ane, ia e le mafai ai ona lopaina ai ia fuafuaga ma polokalame faagasolo. Manatu ai ta maea e tasi i le saunoaga ma le fetalaiga foi ua e fetalai i ai, o le faamoemoe o lena vaiaso, ia atonu o lea o le a aoga e o pe oo atu i le vaiaso lea ua malosi mai le pule aoga o le gagana, ia ona ta faatasi ai lea ma tali ai le tele o nisi fesili e taua na mulimuli mai i le toeaina na muamua i le gagana ma ae mo lenei lava aso, ia e momoli atu le agaga faafetai i lau fetalaiga aemaise foi o le tatou leitio ma le auaunaga ma le tautua i ina, susuga i le Faatonu ma le Taupulega, ia alofaina e le Atua. Maua foi lou malosi, ae a le polokalame faagasolo o totoe o lenei aso, ia, ma le agai i le lumanai. Tatou tatalo ia i le Atua ni laolao lelei, tatou te mafuta ai ma le tama matua, ia, pe a tusa ai ma le finagalo o le Alii i lena vaiaso fou, ae mo le taimi nei, ia, o le matou te momoli atu foi alofaaga o le matou faalapotopotoga, fai au ma sui o le Faatonu, ia, ma le tatou Ofisa Faasalalau Siufogoga o le taeao fou, ia, i le mamalu tele o le tatou atunuu, aemaise o le tatou leitio faasalalau mai i ina i Aukilani. Ia, o le tala lea Tiatia, ia manuteleina toe taimi o totoe o lenei aso ma tiute feagai, ia, matou malolo atu i le alofa o le Alii. Soifua ia. Ia, soifua ia. E te Faafofoga mai e Samoa, ae se i fai atu lau tala. Tala i si ou nuu ua se lilo na manaia. O Tiafau o le malae fono, o Ituafau Samoa. O lo o pesepese ai tamaiti o le penina. E si au nuu e si le lalelei. O se foi ona uiga i ona kone. Ke o fia whaai oe, ua lai roa whapeni. E muli nuu e whai lea mose. Ai savali anei le auala, nai vaai le iu Le ofisa le na whamasino o whanua masuafa. Olo oia i mare tu nei si whawhana o Samoa. E ofisa mai ke tu e o ai le te o Samoa. E si au nuu e si le lalelei. Ai se foi ona uiga i ona kone. Si au fia whaai oe, ua lai roa whapeni. E muli nuu e whai lea mose. E si au nuu e si le lalelei. Ua se foi ona uiga i ona kone. Si au fia whaai oe, ua lai roa whapeni. E muli nuu e whai lea mose. Ia, o lena, o le tatou fesootaiga foi lena ma le tatou Ofisa Faasalalau Autu mai Aukilani, Niu Sila, ia, po o le tautua a le 1593 Amo, ia, pei ona fai ai le fetalaiga a Tiatia ma o latou sui, ia, aua foi le soosootauau ma le tatou sootulutulu pea, ia, i le logo puialiia pea o le mamalu o le tatou atunuu i o, faapena foi i nei, ia, i tulaga o mea tutupu, ia, ma tulai mai mo le silafia e le tatou atunuu. Mea lea, ia, o i latou uma lava o lo o mafai ona mafuta mai i le tatou polokalama o lenei aso, ia, avatu le faatalofa atu, ona ua tele lava le fesuiaitaiga o taimi, ia, ua le amata tonuina ai le tatou polokalama e pei o lona taimi masani, ia, aemaise foi ia o le gasologa o le tatou polokalama, ia, tatou te matou te talitonu o lo o i ina foi ia le malamalamaaga, ia, o tulaga o le soifuaga o i ai tatou i inei, ia aemaise foi o lenei taimi. Ae ma a o le taulia lava, ia e le o vaea ai ia le tulaga matagofie pea o le tatou feiloaiga e pei ona molimauina i luga o upega tafailagi, Facebook, faatasi foi ma le tatou YouTube, ia i lo outou sagisagi mai e faafofogaina ma maimoaina le tatou polokalama. O le mea lea, ia, faatalofa atu le tatou atunuu, ia, i itulagi eseese, outou i Niu Sila ma Ausetalia, ia alafai mai i lenei taeao fou ma aga atu i galuega ma tiute feagai, ia, po o i matou foi i inei, aofia ai ma Hawaii, Samoa, ia, ua agai foi ina maea galuega o lenei foi aso, ia, ma foufou taliu ai i aiga, ia, ma nisi fuafuaga faaitula o le afiafi o lenei foi aso. O le aso lenei 9 o Novema, ia, tulai mai le tatou taimi, 27 minute tea i le itula e 2, 27 tea i le itula e 2, aso 9 lenei o le masina 11 o lenei tausaga. Malo le folau, malo le malaga. I ai le talitonu, ia, o lo o tatou nonofo malamalama i le le faigofie o le paneta ma le ola, aemaise foi o le siosiomaga o tatou i ai i atunuu eseese, ia, ma mea e tutupu mai, e i ai mafutaga ua motusia foi ona o le malaga a le maliu ma le oti, ia, aemaise foi o ala eseese o faafitauli ma mea e tutupu i lo tatou ola, ia, a o le mea lava lea e taua ia te i tatou, ia, ia o tatou faatuatua pea ma talitonu i le Atua, ia, e faavasegaina lava e le Atua i lona finagalo faitoatasi, le o lou finagalo po o sou mafaufau, ia, a o le pule silafia e le Atua o mea uma. Mea lea, ia, feiloai atu ai le tatou atunuu, malo lava le folau, malo le malaga, malo foi tau ma fita ma faigata o lenei foi tausaga, lea ua atagia mai ia i tea fanua lalo, ia, i le tulaga foi o le gasologa o masina o lenei tausaga, ia, talosia ia i le alofa o le Alii, moli oo lo outou soifua ma so tatou ola, ia, tatou te aulia ai se faaiuga o se tausaga manuia, ia, i lona agalelei mafuta faatasi mai. Ia, nisi nei o avanoa e mafai ai ona auina atu i nisi o tatou faasalalauga faapisinisi, ia, mo le silafia e le mamalu o le tatou atunuu. Aua ne i galo ia te i tatou uma lava, nonofo malala i so o se setete lava o Amerika nei, ia, le tasi foi o company insure o lo o faapea ona maua i le avanoa auauna ma tautua o se tasi foi o tamalii, ia, ma lona faletua, o le insure lea o le First Financial Security, ia, po o le FFS. Aua ne i galo ia te oe le insure lea. O ou lava tagata e tautuaina oe, ia, pe afai e te fesootai atu. Numela lea e pei ona faailoa mai. 971 303 4732. 971 303 4732. Fesootai ai i le faletua ia Seri, ia, o le susuga foi ia Mataafa Ratami Fatilua, ia, mo nisi faapupulaga. Aua ne i galo ia te oe e pei ona ou fai atu, ia, o insure ma lana auaunaga, ia, o ou lava tagata i lau lava gagana. Valaau ane i le numera lena na faailoa atu, ia, po o le 503 328 4649. Numera lena e te maua ai le faletua ia Seri Fatilua, Fatilua, ia, mo nisi faapupulaga o le insure lea, pei ona faailoa atu pea i aso fai soo i le auaunaga ma le tautua a le tatou leitio faasalalau ma ana polokalama masani o aso taitasi, ia, o tulaga na e i ai le living benefit, ia, po o vaega tupe o le insure lena e mafai lava ona e nono ai pe te loan ai, ai, ia, mo ni mea o lo o finagalo i ai, ia, a o e maua pea le soifua ma le ola. Lua, ia, o le cash value lena, ia, o tupe na e mafai ona faaaogaina, ia, i taimi o faalavelave ma mea e tutupu i o tatou aiga, ua le taugamalie le faasoa ma utiuti le faasoa, ia, e mafai ona i ai le fesoasoani lena a le insure lea o le First Financial Security, ia, i lalo ifo o le tautua, ia, a le fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua, ia, ma le faletua ia Seri Fatilua. Aua ne i galo ia te oe, fesootai ane, 503 328 4649, po o le 971 303 4732. Toe faafofoga mai, 971 303 4732, po o le 503 32 503 328 4649. Fesili mo Sherry Fatilua, ia, mo lona faapupulaga atili, ia, o nisi mea ua fia malamalama ai le tatou atunuu. Sa maua le avanoa, talanoa ai ma le faletua, ia, ma fesiligia ai le tulaga o le tatou lava tagatanuu, ia, ae molimauina ai o lo o sologa lelei le toatele o tagata o le tatou atunuu, ia, o lo o valaau atu ma ua faapea foi ona o latou talia le laau auaunaga, ia, e ala i le insure e pei ona faailoa atu pea, ia, i le tatou auaunaga ma le tautua a le tatou leitio faasalalau. O le mea lea, aua ne i galo ia te outou, ia, ona faafesootai ane i laua mo nisi malamalamaaga atili. Taua tele ia vaega ia mo lo tatou ola, ia, aemaise foi o tatou aumau i lenei atunuu, ia, mo taimi o lumanai ma taimi le taugamalie o le ola, ia, a o lea e i ai ia ala ia e toaumaga ai ma maua ai le fesoasoani, ia, mo tatou lava tagata valaau i ai i ina mua mai ai le malamalamaaga atili o ia vaega uma. O le tatou koko ma le tatou asia, ia, e pei ona faailoa atu, ia, o lo o maua nā mea uma i inei i le tatou ofisa faasalalau, ia, e lelei ona valaau ane i le 562 370 0062. 562 370 0062. Fesili mo le faletua ia Soli Ulale, ia, mo le tatou vai, kulimi, pauta, aemaise foi o le tatou koko Samoa moni lava mai Samoa. Tele koko lea ua faatauina i inei. Ia, ou te le fai atu au i nā koko po o fea le tulaga e i ai, ia, aua o le koko lava o le koko. Ae pei o lo o tulituli tatao pea i le tatou faasalalauga ma le tatou, o le koko mai Samoa i le tatou atunuu, ia, o lena ua e silafia o le koko na toto ane lava i le eleele o Samoa, tagata Samoa foi o lo o faatinoa le galuega o le faapelepeleina ma le tapenaina o le fatu koko, ia, seia oo lava ina tuu atu i le masini po o le tagoa po o le a le mea o lo o tui faamalu ai, afifi lelei loa lava le tama i le pepa, lafo mai, koko maoe, $10 mo le faikoko. Mea lea, aua ne i galo ia te oe, valaau ane i le 562 370 0062, fesili i le faletua ia Soli Ulale, ia, e te maua ai le tulaga o le koko o lo o faatauina atu i inei i le tatou ofisa faasalalau. Aemaise foi la o le tatou asia e pei ona faailoa atu, ia, valaau ane ia numera na e pei ona faailoa atu, ia, e malamalama ai mo outou uma, tele le fesoasoani a le asia, ia, i tulaga o le soifua maloloina ma le faigata o faamai malolosi, ia, ua poia ai ia i tatou i nei vaitau o le olaga. Sau se taimi, ia, ona faagasolo foi lea o tulaga o tatou polokalama faagasolo i lenei afiafi, ia, aemaise foi o le auaunaga ma le tautua a lau leitio faasalalau. O nisi o mataupu e tatou te faasoa ma talanoa i ai, ia, lena ua outou faafofoga, tulaga o mea o tutupu ma aliali mai i fanau i totonu o le tatou atunuu i Samoa. Ia, ua outou silafia ma malamalama, ia, e alu alu lava le talanoa ae oo loa i mea tau fanau, ua i ai loa le fesili i ina, o le a le mea a tatou o lo o taua o matua o lo o fai? O le tulaga lena e ao ina o tatou faasoaai ai. Ma ou te talitonu au, e leai se tasi e fesiligia le tiute o matua. Tiute o matua. E le fesiligia le tiute o matua auā na o le matua e vale tuulima ia o la mafaufau e le o faatinoa le tiute, aemaise lava tatou i Samoa. Afai la e le o lena le tuuaia, a o fea la le tuuaia? Afai o lea e fai le tiute o le loomatua ma le toeaina e tautala faatonu le fanau, a o lea e tutupu mai mea matautia ma aliali mai i o latou olaga ma ia, e toe foi lava le fesili, toe foi mai lava i le uluai faiaoga, o faafefea le faatinoga? O le a se matamata a le tamaitiiti ma le tamaitiiti aoga i lona faiaoga? Le isi foi la lena fesili, e ese foi lona tali. O le isi, ia, faafefea le siomaga o le nonofo ai? Vaai, ia, tulaga i le taimi nei, ia, ua toeitiiti lava sootulutulu faleapa, falepapalagi, tioata, taavale, mea uma ae pei ua itiiti le taimi e fai ai mafutaga sa masani ona tatou vaai i fale faapea. O taimi ia, mamalu ia o vavao o nuu. E ta te iloa lelei atu lava e ui lava ina moli penisini fale o isi aiga, e ta te iloa lelei atu lava le maopoopo o le fanau ma matua, matai ma le au tautua, o le tulaga o le fale lea e tulai mai tua. Vaai la i le tulaga o le taimi nei. Vaai po ua matele le Atua o tatou manatu ma mafaufauga ma le tatou faamuamua ma le fevesiaiga o tatou mafaufau i le matagofie a e faifai muta, ae ua magai atu ai ina maumau ia le tupulaga lele na te faaauauina tatou fanau. Le tulaga foi lele ua le o toe popole le toeaina ma le loomatua i le taimi lenei, o lea ua i ai le pusa aisa, lea ua i ai le TV, lea foi ua tofu tamaiti ma le telefoni, lea foi ua i ai le computer. Ae ua ave loa le Tusi Paia teu i totonu o le atopau. Ave loa le Tusi Paia tauvage mai i le Aso Sa foi le tausaili mai totonu o pusa lavalava. E pei lava ona fai atu le tatou polokalama, e tele itu eseese tatou te tilotilo i ai. A o le galuega la lea faa-Ofisa Faasalalau ma le tatou aoga lea o tatou polokalama fetufaai i luga o upega tafailagi, e ala foi i auaunaga faalaleo. Toe faamanatu atu. Toe faamanatu atu. Leaga o le anoāfale lava ia o Samoa, e malu loa le afiafi, pese loa lana lotu. Ou te sese i ina pe leai. Afai ou te sese, foi mai la le tala ia te au. Ae afai e sao, o lona uiga, o tatou uma na o tatou o mai ai i le alafua lena. Po o le a le fai mai e fa taavale a lo tatou aiga o i ai, e i ai ma se tatou pau filifili ma se tatou kakapila, e i ai ma ni tatou vaa fagota, po o le a, po o le a, toe vaai. Toe vaai tasi lava. Po o toe i ai se mea faapena o toe tupu. E ui lava ona o lea ua fale palagi, ua fale piliki, fale kioaka, ea malulu, TV ma... Aua ne i toe itiitia i le taimi nei le lagona pea o le alaga o le pese faafetai i le afiafi. Aumai le fanau i le fale manaia lena ua e nofo ai, pese le lotu, pese le lotu. Aumai le Tusi Paia, aua e te faamoemoe na o le faifeau, na o le faiaoga Aso Sa, ma le taitai o le autalavou, ma le taitai o le a lava le ituaiga taitai lotu. Leai, e le i faapena aso ia. E ese lava le galuega a si loomatua ma si toeaina sa faia i le fale, ese le galuega a le faifeau ma lona faletua ma i latou ua lagolago i ai sa fai i le falesa, ese le galuega a le faleaoga sa faatali mai i le faleaoga e fai ai, ese le galuega a toeaiina sa fai i le fale o le nuu, ese le galuega a loomatutua sa fai i le komiti ma mea faapena. Vaai la, afai e le o toe i ai ni maopoopoga o na komiti, tuu pea ia oulua tama ma tina e faatinoa uma na mea uma, seia vagana ai le faleaoga lea ua o loa i ai tamaiti tauaimisa i le taimi nei. Tuu la lena, a i ai se mea faaletonu i ina, o le faiaoga lena e pau i ai. Ae mo le savali atu lava lea i le fale e agai i le faleaoga, aua ne i galo, aua ne i galo. Toe vaai po o faapena pea tatou. Po o le mea lena ua i ai na ona malu lava o le afiafi, teu lau ato bingo, teu lau ato, e le iloa po ua i ai se casino po o le a le tulaga o i ai na mea i Samoa. Ia, po o le o foi i tai i mea foi ua tele ai faleaiga i tai e o e nofonofo ai ma aai ai ma faapea o i ina e maua ai mafutaga ma manaia ai. O le aiga Samoa lava ia, na ona malu lava o le afiafi, alaga loa ma le pese o le lotu a le toeaina ma le loomatua. Maua le avanoa e talanoa faalotoifale ai, vagai ai le anoāfale, tofi tofa ai upu o le mafutaga a le tama ma le tina ma le fanau, matai ma lona auaiga ma le au tautua. E pei o nai vaaiga na o lea ta te nofonofo ta ita ma ta tilotilo i ai i mea o lo o tutupu mai, e pei lava e foliga ina ua afua i lena. Ua ave lo tatou anoāfale, teu i le pusa, teu i le atigipusa, teu i le atopau, teu i le a, a ua faamalieina tatou i le tamaoaiga o nei aso. Ua faamalieina lena o le Atua lena. Ua faamalieina lena a ala ane lava i le taeao o tumu le pusa aisa, ia o le a se isi mea, o le a le mea o le a tau lotu ai, lele ua tumu le pusa aisa. O le a le mea o le a tau lotu ai, lele lava e lafo mai lava tupe i vaiaso uma i le fanau la e o e faigaluega, o le a la se isi mea? Ia ona oo loa lea ituaiga mea foi lele a ta fai atu mai se ia agaga moʻi o le loto o maka fai le faafetai, ia o la e faafetai e sili atu le loto ona leai e leai se faanoi o mea na i luma o le Atua. O le faasoaga lea e fai atu nei le atunuu, o le faasoaga e fesootai ma le mea lele sa fai mai le pese lele e i ai, ou te manatua pea foi e i ai foi lau ia pese, se i tau saili ane, a, ua le o toe faigofie tupulaga i aso nei. Aua e a? Ia ua faaviivii isi matua i fanau. A, ua faaviivii o a mea o lona atalii, o lona fafine la e ua sikolasipi, la ua a ma a ma a ma a ma a ma a ma a. E ese le manaia o le faaviivii. O si ou atalii, o le poto ia e fai le tatalo. E leai se pese o pese o le ekalesia e le na ona fai atu lava pese mai e si ou atalii ma si ou afafine, e to mai lava e ia matou pese ma vaai se faitau faapena e tuu i totonu o le lolofi mai o le tai faanae o le mau mea lea ua alu atu i Samoa. Telefoni, computer, mea uma na, aua ne i galo. Pe fai mai lava e ea malulu, pe fai mai lava o le a le ituaiga, ia lagona pea le pa mai fafo o le iuleo. Ia lagona pea, aua ne i galo le atunuu e, aua ne i galo. Ia, talofa i nai fanau. Aua o le tuuaiga lena o lea ua ave nei, leaga se tamaiti se fiu e aoai ma faatonu. Lena, e toe foi atu lava le fesili i le uluai faiaoga, o faapei le faatinoga, o toe tutusa ma le faatinoga na faatonu ai taua e tama ma le tina i ia aso, ta te nonofo i lalo ifo o le moli tu, ta faataaliolio, e foi la lau pese lena e tusi foi i le vaitaimi o le mativa, aso o le mativa. Le mo le mo le toe tilotilo i ai i ina, ae ese le manaia o le faleaoga o le lumanai na fanau mai ai. Lea la ua oo mai foi la ua matua le mafaufau latou ma matua ma faitoalua ma faifanau, ua tilotilo i ai o le a lava le mea o le a faaletonu ai le tamaitiiti latou i le talatu o ia ma lau faiaoga, ia o le mea la lena a le tamaitiiti. O lena. Ia, o le fautuaga lena i le tatou polokalama o lenei vaega o le tatou faasoa. Ta atu le pese lea mo tatou e va ai foi foe, ia foi mai, ia tatou faaauau. O le a sou finagalo, afai foi ua paopapa po ua soona fai se manatu ma fai se upu ona o le tulaga o le tatou galuega sui ula faatasi ma o tatou femulumuluai ma fetufaai faatasi, faasoa mai. Faasoa mai leaga o le tatou polokalama o le mapu maia i fale nei. Pese lea mo tatou. Aso na ele i o mai se uila. O le moli fanu na mumu ai lau aina. Inu i le vai eli ona ele ai se paipa. Aso le mativa malele tango iwa. Amalu o le afiafi, ua faapakapaka faatasi. O le taimi lea o talosaga, o si o tamaitai. A olioli mai le uluulu, ma le miki e le se agiagi. Igi mai ma le ikula moli, ua solo ka fia mo e afiafi. Te manatua foi asuna, lea o vele po e fai o le loto talosia le aiga mo se lua le fia ua tosa i le manuia. Ai le mala ia matale whana o te fia ta te awa i solo i le awa vana hope for the best for my family now. So we can find a new home to live a good life. A o alu i le ao mamala o niue ai i le malologa. E ukuuku lava lau api aua e leai sau atoaoga. O te laa e leai ni siliva, e soosoo lau komiga. Aso o le mativa, o te manatua ai lou aiga. A malu o le afiafi, ua faapakapaka faatasi. O le taimi lea o talosaga, o si ou tamaitaitai. A olioli mai le uluulu, ma le miki e le se agiagi. Ligi mai ma le ikula moli, ua solo ka fia mo e afiafi. Nowadays, I'm solo for the live for me and everybody in my family. We stand as one and we have a lot of fun while we under the sun. And I pray to the Lord to bless us all, so we can have a thing together and never ever fall. Oh, my little rap, we fucking like it. You know I'm driving. Manatua foi asuna, lea o vele po e fai o le loto talosia le aiga mo se lua le fia ua tosa i le manuia. Ai le mala ia matale whana o te fia ta te awa i solo i le awa vana hope for the best for my family now. So we fucking move on and live a good life. Ia o lena, se tasi lena o pese na ou tusia i lena taimi e faatatau i lau molimau lava i le mea sa ou vaai au i ai ma ou ola mai ai. Sau loa foi lea fananau lau fanau, ia o matutua ane taulelea ma le teine. Ia ona ou fesili lea i ai, o le ala foi la lena lea tou te faafofoga i ai e i ai leo o tamaiti lena e aumai ai i totonu. Na ou manao lava foi lele e faaleo le latou vaai ma tilotilo i le alafua ma le tiute faafaiaoga lea sa ma taumafai atu e taitai ai latou. O le ata foi la lea, o lea ou te toe manao e filipi mai lava i luma se i toe tilotilo i ai lo tatou atunuu i Samoa. Ua matua matautia mea o lo o faalogologo atu le televavave tele o mea ua oo i ai mafaufauga o nai fanau. Ae aua loa ne i vavevave lo tatou tuuaiina o tamaiti. Ae sili ona tatou toe tilotilo lelei i lo tatou tiute, ia po o faafefea le faatinoga. Aua a faapea mai, o lea e o i lotu i Aso Sa uma, e le misi ni lotu i Aso Sa uma, o lea e fai i ai, o lea e fai, leai. Toe tilotilo lelei, toe tilotilo lelei. Pei ona ou fai atu i le taimi nei, ia o isi ata malaga ia ta te alu ai i Samoa ma ta oo ai ta ita i o i le mea foi o nonofo ai i Samoa. Matua le o toe vaaia lava ma le o toe faalogoina se faitua faapena. Le pei o la aso, e pei e fetoai iuleo o aiga o le nuu i luga o le ea. Le logo malie o leo o lea toeaina ma lea loomatua ma le laua fanau i totonu o le latou faleoo, leo mai o lea aiga ma loomatua ma lana fanau mai le latou faleoo i le pese o le faafetai i le Atua. Pese o le lotu, faafetai, ia, e tatalo le tama, tatalo le tinā, tuu le avanoa e tatalo le fanau, aoao le fanau i le tatalo. Tutū i luga tamaiti o fai mai meaai a matua, e nonofo matua. Ae pei ona ou fai atu, e i ai la le isi pese foi na tusi foi, e uiga i le televave o aso nei. Ua televave. Ua avea la le faanae atu o mea ia e tau o tatou o manuia, a o manuia lena ua malemo ai loa la ma le anoāfale lea na aoao ai ma faatonu ai tatou e taimua. O le taimi a tatou te o ese ai, o i ina foi e faatonu ai ma aoao ai tatou. Lea foi la ua o tatou iloa, tatou oo mai i lo tatou taimi, se aua tatou te tuuaia nai a tatou fanau. Ae toe vaai lelei taua, tama ma tina, po o faapei. O lau lui lea, manaia le iila o luga o apa o le fale, manaia le atoatoa o le mea lena, ae patui mai ai loa la pei o le mo le speaker bass foi lele o le faili, sau o le i o le leo o le faigalotu i le afiafi, toe faafoi. Toe faafoi laitiiti lava i tua. Toe toe tuutuu laitiiti lava i tua. Tusa pe aai i luga o le laulauai, toe faamanino lelei. Toe faamanino lelei lava i le tama ma le teine na fanau ane, o le olaga o le Samoa, e polokalama uma mea uma o le tamaitiiti. E iloa lana savali, e iloa lana tu, e iloa lana gagana, e iloa lana faatinoga. O le a? O le tama ma le teine Samoa. Taimi nei, nonofo matua, aitu le fanau feoai tonu o le fale, fai telefoni, toeitiiti lava tu le isi i le loomatua ma le toeaina, ua leai se upu tulou. Ua felavasai faai'a o le apoa lo ta anoāfale na malu puipuia mai o ta matua ua taooto mai tiasa. Toe tilotilo lelei, a o tatou tau faavasegaina o le a ea nei mea tutupu mai, tupulaga i nei aso ua leaga, le aoaia tamaiti, le faalogo i se fautuaga, leai. Ta toe nonofo muamua taua o faiaoga, uluai faiaoga ma toe fesili ane, pe le ua avea ea le magagaia o taavale ua aumai na o le ua tamaiti le isi taavale, taua isi taavale. O tamaiti ia o ifo a tatou feiloai mai ina tatou omai e momoe ma malolo. O tamaiti ia i tua i le beach, o isi tamaiti i Savaii e tafafao ai, o isi tamaiti i falekalapu e tafafao i mauo, o isi tamaiti e, ia a ta o taua foi a leai se bingo, ia ua ta o i tai faasavili ai i tai. Toe vaai lava i le anoāfale. O le uiga lea na ala ai ona faavae le polokalama lea o le mapu maia i fale nei. Toe tilotilo i le anoāfale. Toe vaai i le anoāfale ae le i lafoina le setuaiga. Afai o moomia i le taimi nei ona toe faataitai pe sao le tala a le polokalama, Samoa e, fasa lava le vale ae taunuu. E fasa lava le vale ae i ai lava le taimi e taunuu ai ana fasaga. O le fafagu foi la lena le mapu maia i fale nei, le lotoifale, le lotoifale, toe aoao mai le manogi o le lotoifale. E leai se upu faapea ua tuai, leai se upu. Se amuia outou o lena e leai se mea o tilotilo i ai a outou fanau. A o matou lea i fafo nei, ua matua matautia le mea lea e vaai i ai a matou fanau. Ua malemo ai i ina le alofa o isi fanau i matua. Ua tafea ai i ina lo latou iloa o nai o latou matua na fananau ma faafaileleina ma tausia latou. Ua maua loa le malosi, ua maua mea i lima, ua maua galuega lelei. Ama loa lea o le tilotilo i le tama ma le tina. A alofa i le tama, ia ua ama i le tina le vaai. Pe alofa i le tina, ia ae ama i le tama le vaai. E faapena se finagalo o le Atua. Tailo. Ou te le iloa. Ae mafai ona tatou molimauina e le o lena, pe a tatou tilotilo lelei i ai e le paleni. E le paleni leaga o le Atua, o le Atua fai mea paleni. Le Atua na te silafia, e i ai le fiafia, e i ai foi le faanoanoa. E i ai le maua ma le le maua, e i ai le mativa ma le mauoa, e i ai le fia ai ma le ai ma le maona. E paleni. A o le fetufaaiga la lea o le soifuaga lea tatou te i ai, lea la e i ai la ia le tagitagiapu mate a faasalalauga a tatou leitio faasalalau. Vaai o anoāfale taua ia e tatau ona tatou toe tilotilo i ai. O le mea lea, ia, le atunuu i Samoa, leaga o outou lena e tutupu mai ai faafitauli ia. Toe feau le tama ma le teine. Toe feau. Toe avane lava se i toe fai lava ma toe faataitai le nonofo i lalo. Pe fai se laulauai o loutou aiga, vaai e lena e i ai le sitting room, na i ai le living room. O ifo e nonofo ai i ina ma si fanau. Fai i ai i tamaiti. Aua le fefevale le tautala i ai i tamaiti. Faamatala i tamaiti le faitua lea ua ulua tilotilo ma tatou molimau i ai. Faamatala i ai i le fanau. Ia, ona talatalanoa lea ma faasoa pe le o le taimi ea lenei e toe fuataina ai le tatou toe mapu ai i le fale lea na aumai e le Atua e limataitaiina ai tatou. Ou te talitonu la, o i ina e mafai ai ona tatou vaai, ua malamagia le fofo o le faafitauli. Tele naua mea o lo o tulai mai. Ia, ae leai lava se fofo. A o lea tatou te nonofo tatou ma le fofo. O le isi ua tagi i le Atua, fai mai ua fiu e tatalo i le Atua i se... O le a le mea a le Atua o le a fai mai pe afai e le o faia lau mea e tatau ona fai. Fai le mea a taua e tatau ona fai. O le a? Ia lena. O le gasologa o le tatou polokalama, ia lea foi ua outou faafofoga i le matagofie o le tulaga ua oo i ai ia le taupatiga a tamafanau a le atunuu o lo o vaoesea, ia ma faaunuua i atunuu mamao, ia ona o le tauaveina o le igoa e pele ia te oe, pele ia te au. Nofonofo lava i lenei weekend na tea nei ma vaavaai tulaga o le tatou au lakapi taitoafitu, ia ma sia latou taumafaiga. Tulaga o le tatou autele a le Manu Samoa 15 ma sia latou taumafaiga. Faapena foi i le Toa Samoa. Ma nisi foi alo o le atunuu o lo o mau meaalofaina mai le Atua i isi lava taaloga e tele, faipelega, siisiigamea mamafa, ia o voli, ia o a isi taaloga uma lava, lea lava o lo o i ai ia Samoa i totonu, pei foi la o le football nei ia matou. Ae o le faasoaga e faatatau i le uiga foi lea o lo tatou tilotilo i le mea e tatou te agavaa ai foi tatou mo se tatou fesoasoani, ia o lena. Lea e foufou le au a le tatou taitoafitu e toe uia foi tatou i nei Amerika i se taimi e le o toe mamao nei, ua amata ona faitau masina pe toe 3 pe toe 4 masina. O le fesili, e mafai ona tatou toe faia se mea e pei o lea mea na fai i le tausaga lea na tea? E mafai ona toe faasili atu se tatou laa mai le mea na gata ai le tatou mafai i lena tausaga ua tea? Ia sana prove pea ma faamaonia pea e le fanau a le atunuu, e ui lava ina tatou le o atu i malae taaalo e faatino ma tui tesi ma tui seevae ma faatau tino ma o a uma mea uma o lo o latou faatinoa, pau lava lea o si a tatou tali. Pau lava lea o si a tatou tali. Amerika, e momoli atu lava le agaga faafetai. E ui lava ina ala eseese le faatinoga o foai sa faatino, a o lea lava ua toe faalogoina le, leaga o lea lava tou te faafofoga i tala e aumai i fafo atu o tatou i nei Amerika i le tulaga o le tatou tali. O le fesili, o atoa i i Samoa uma i Amerika? Ma o outou la o lo o outou faia pea le mea lea o le faitio ae le lagolago? Se sui ia. Sui ia lou le talitonu, sui lou, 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 lou taataa vao i le tulaga e tatau ona fai ai le tatou galuega. O le tatou galuega lea. Afai foi tou te faapea mai i tulaga na i ai, e moi foi outou i nisi itu. Ae faitau mai mea ia o lo o tutupu. Faitau mai. Faitau mai la outou silasila ma la outou faafofoga. E le o faia i tua i se pogisa. E aumai lava i luma e malamalama ai mea uma. Pe fai mai lava e $10 le tupe e maua, e vaevae lava e tofu tama ia ma se tai seleni, po o se tai 5 sene, po o se 10 sene, seia oo i se tai miliona. O le mea tonu lava lea e tatau ona i ai. Ia manino ai ia latou, a o tui nai o latou tino auagavale, ma alu lo latou afu sisina ona o le igoa o Samoa ma le fua, o le tatou la lea lagolago atu ma le tatou tali atu. O a ni nai mea ua tatou maua i o tatou lima, foai atu ia te i latou e faaleo ai lo tatou agaga faafetai ae ona o latou. Soia loa e te toe tau fesili po o a ea suega tupe a le leitio lea e fai mai e tau ai le lakapi. Le a ea le sailiga a le community lea e tau ai le lakapi, po o ai foi lea o le a kele ai, ae po o ai foi lea o le a faifai ona aia, ae ailoga foi e ave uma ni tupe i nai tamaiti. Le faitau fia afe o Samoa sa i ai i ia ituaso, na o latou molimau tino ai, se o le tulaga tonu lava lea ua tatau ona i ai tatou. O le a lo outou fatuatia, o le a lo outou afu liligi ua aumai ai le alofa, e tou te toe faafofoga lava i ona ituaso na, o faamaioio ma faamalamalama atu, e leai lava se mea tasi o lo outou agalelei o lilo i le silafaga a le Alii. E tatau lava ona faaoo i lima o le fanau lou tautiga, lou auauvasa mamao mai i setete e fia maila o tatou valavala ai, a ua e auauvasa mai lava ona o le moni o lou alofa i Samoa. Moni o lau faitama e ui lava ina e le o sou atalii, e le o sou uso, po o sau uo, a ua e faaupuina o tama fanau o le atunuu, malo. E le itiiti le faafetai. Malo. A o le lui foi lea, e toe mafai ona tatou toe faia i lenei foi malaga e toe foufou mai. E mafai ona tatou toe faia ia toe pupula atili atu. Afai e le i matua pupula lelei i lenei, e mafai ona tatou toe faia ia matua toe pupula atili atu le faamaoni o le tatou alofa i fanau. Lena. Lea foi sa faatalatalanoa nisi o sui o le Malo ma fesiligia ai le tulaga o le lagolago a le Malo i le lakapi. Ia lea sa manino. Fia miliona ua vavae ese i le taimi nei, ma se fia sefulu afe ave i ai. E le o i ai i ina tatou i le faitauga lena, mea lena tau le Malo. Ae a tatou? Tatou la ma tamaiti ia. Faafetai na o le au a tatou o lea e mafai ona tatala mai i tua i Tulafono o le malupuipuia o tama taaalo a atunuu, a o lea e mafai ona tatala mai o tatou fanau e omai e tatou faafesagai ma fai atu i ai se upu faafetai ma tatou laulaua atua se latou meaai se i aai ae se i o tatou fai apafafano ma tatou. Le anoāfale lava lena lea e fai atu ai. Le anoāfale lava ma le faleaoga lena o lea e fai atu ai e ui ina tatou nonofo i atunuu nei, aua ne i aveesea le anoāfale lena. Leaga o le anoāfale lena na ala ai ona tatou manuia. O le anoāfale lena na ala ai ona tatou see i maaomalie, i maasalapa ma sapi i maaomalie. O lena, o le anoāfale lena. Aua la ne i galo. Lea foi e foufou mai le taaloga i lea foi tausaga e toe omai foi le tatou taitoafitu. Ae faapefea pe a te i ua oo mai i inei i lenei tausaga o le a fai ai foi se sipo a le lalolagi e fai mai i inei le 15 pe fai mai i inei le lakapi liki, ia pe fai mai foi i inei ni ua fia ea fusuaga e fai na fai ma isi taaloga. Ia na. O le taulogologo lena a le tatou polokalame. O lo tatou i inei, tali. Vaai ia tatou, o lo o lilo i le vaai lautele taimi faigata sa feagai ma le tatou atunuu. Ae manaia le ta atu o le pese lea. A uma le ta atu o le pese lea, ia ona va foi lea, e va ifo e, ia ona tatou toe oo lea i le isi mea. O le aoaoga taua lea e fanau mai i le mea lea sa tatou talanoa ai nei. Toe vaai. Toe vaai le polokalama o lo o faatino i le lotoifale po o a mai. Toe vaai le faatauaina o le va mafuta ma fanau i afiafi. Mafuta ma fanau i taimi talafeagai ma taimi paganoa o le fanau. Tusa po o le a le tulaga o la i ai, aua ne i fefevale le upu moni. Aua ne i fefevale le upu moni. Leaga e malosi atu lena nai lo le mea malosi. Ia, o lena. Pese lea o le a taina atu e va foi le tatou mafutaga, ia ona tatou soo atu lea. Pese lea ua taina atu mo tatou, ia, mo le tatou vae foi foi o le tatou polokalama, ia ona tatou toe o atu lea. Tele le mau laasaga ua sui i ai Samoa ma lona tulaga. Ua kii i luma. ma le taimi, sui ma le aso, fai mai mo Samoa laalaa. Oi talofa e i le faatamala ma le tofa poto lele ua avaga. Avaga i le vaaiga o mata i le oa faatupu agasala lele ua taitasi ai lotu ia tosaimisi afioaga. Vaai Samoa lou faavae pele i tafea i le au o le vasa. Samoa mataala, Samoa mataala, Samoa mataala, Samoa mataala, Samoa mataala, Samoa mataala. Sui le itu o taavale, sui le itu o auala e feoai ai o tagata. Faamalumalu mai o le lau atu falema i le talafatai o le taulaga. Ua tu le kasino, fasaga i le sami, o le faatosina i kulisi feoai. Faasolo atoa aso sa i galuega a le au pukiama, le aso sa o tapuaiga a Samoa i le Atua ona tama. E le o mai Saina e lavea ina Samoa mai i le toasa. Samoa mataala, Samoa mataala, Samoa mataala, Samoa mataala, Samoa mataala, Samoa mataala. E le alo i se ata o se laau le leo ma le mau a le tama e fatasa. E leai se leaga o suiga tetele ae na o lenei manatua ane i le tofa. Tausi mamalu aso sao au tapuaiga, tapunia pisinisi o mea faatosina. O le aso Samoa o le Atua, o loo faavae ai Samoa. O le Atua lou malu a papa, o loo leoleo i lou siosiomaga. O le feagaiga lea sa osia i Mataniu feagai ma le ata. E le alo i se ata o se laau le leo ma le mau a le tama e fakasa. E leai se leaga o suiga tetele ae na o lenei manatua ane i le tofa. Tausi mamalu aso sao au tapuaiga, tapunia pisinisi o mea faatosina. O le aso Samoa o le Atua, o loo faavae ai Samoa. O le Atua lou malu a papa, o loo leoleo i lou siosiomaga. O le feagaiga lea sa osia i Mataniu feagai ma le ata. Samoa mataala, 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 Samoa mataala. Let's be 16 tausaga talu ai, o le 15 tausaga talu ai. E le o ni tausaga laitiiti na tausaga. Ae vaai la o lea ua faanae mai mea ia sa tagiā pumate ai le fasa le vale. E oo mai. E oo mai. Na e alai ona faaigoa le pese lea o le Samoa Mataala. Samoa Mataala. Ou te manatua foi ia le uso ia Misilu Kisua. E i ai le pese a Misilu Kisua na fai ai le upu faapea, vaai ne i te i ua oo i le taimi e fesili atu ai a ua e le iloa tali. Vaai le taimi ina ne i oo mai ae fesili atu a ua e le iloa tali. Ou te manatua pea lena foi pese a le lea foi toa o le atunuu i tusitusiga ma pesepesega. Ma o se tasi foi lea o tama pese e le alo ai se ata o se laau le tuusao o ana tusitusiga, tulaga o mea tau pese. Ia, ae vaai la, a toe vaai nei i ai i se tama i lenei taimi, vaeatu foi ia le taliga ia Tolumaanaave. Ia, ua vaavaai ai foi le ua pulapula lagoto pei lava o taavao lea e tou te silasila mai ai ma maimoa mai i lona taimi ua tagata matua ai. A o feau taua na momoli mai ai i meaalofa, Samoa, fai mai lava le polokalama a le siufofoga o le taeao fou, e fasa lava le vale ae taunuu. Fasafasa lava sivale ae taunuu. Lea ua tatou oo i ai. Ua le gata ua oo mai le taimi o mea na ua fesili atu a ua le iloa po o ai e faia. Ia, a o lea la ua foliga mai pei ua foliga ua tau faatamala laitiiti lava tatou, ua le mataala. Lea la ua toe taina atu, mataala. Samoa, ua oo i le taimi o le mataala. Ua sau lava le tiapolo e oo mai lava i le va o oe ma lou aiga, o lau fanau ma lou toalua. O le va aupito sili ona tatou iloa, e leai lava se isi e sosofaina, e sosofa i le pule a le Atua. Ua sosofa i le a? Ua sosofa i le malosi o le tiapolo. So o le galuega la tatou i mea ia, o le vaavaai i ai ma faautauta i ai ma tatou tilotilo i ai ma tuu i le Atua le mea a le Atua e fai. Fai le mea a oe ma au e tatau ona fai. A oo i le taimi e fai ai le tiute fai o le Atua, e le toe i ai sou toe fesiligia oe, o le a ea lea mea ua oo mai? O au ea ua a? A o oe ua a? Leai, o le tagata malamalama lena. Tatou te malamalama i le faitua o le ola lea tatou te i ai. Leaga ua uma ona aoaoina ai tatou, uma ona tuutaliga mai ai e ui lava ina faatauvaa le faalogo i le leo o si loomatua, sole, gofo i luga. Saga moe faaoga laau a, a ua le gofo i luga. E te le o faalogo mai, o lea e pese le lotu. Gofo i luga. Vaai ai i le taualaga a le vale ae taunuu. Vaai ai i le pisapisa a le vale ae taunuu. Tulou le galuega fita na fai e o tatou matua ma tuaa. Le atunuu, na o Samoa na aumai ai e le Atua le meaalofa lea. Na o Samoa. Ou te le tautala i se isi atunuu leaga ou te le i ola ai. Ae ina ua ou ola i totonu o le atunuu lea ma ou fanau ai ma faafesagai ma le mea e tau o le tama ma le tinā, ma uso ma le tuafafine, ma seia agai mai ai, e le mafai, le mafai e tupe e tele, e le mafai, e le mafai e taavale e tele, ma fale tetele, ma o le a ituaiga so o se mea o le lalolagi, ona aveesea le anoāfale lea. Tautala ai i lou atalii, tautala ai i lou afafine, e le o matou ni faifeau. Ae leaga o upu ia. E faatali la na o le faifeau se i tau mai le faifeau i le Aso Sa, a faapea e ese le mataupu a le faifeau e fai i le Aso Sa lea, o lea o le a talanoa le faifeau i le isi mataupu. A o le a la le galuega a oe ma au e fai? Faitau Tusi Paia. Faitau le Tusi Paia. Vaai po o a mea o la e fai mai le Tusi Paia e study ai foi taua ma tafatagofi taua e fai ai se ta galuega e suesue po o le a tonu le mea lea e finagalo. Aua le faamoemoe i le ituaiga faamoemoe foi lea e fai atu, sole, o lau sau alii i le lotu e leai se Tusi Paia, ae fai mai le tala a le isi tagata faavalevalea fai mai, ae sole, mea a tatou na o le sau lava e saofai ma faalogo, mea na e fai e le faifeau. O ai le Iesu na faamatala atua ia oe le mea lena? Se i fai mai. O ai tonu lava le Iesu na fai atu ia te oe o lau alu i le falesa, e ke masele, e makelekele, e ke saele lava na o le leai se Tusi Paia. Aua le avea le le aoga Aso Sa i aso laitiiti ma mea e aitalafu ai. A o le lui la lea o lea ou te fai atu, lea ou te fai atu. O le lui lea. Po o le a le tulaga o tatou feagai ma le soifuaga lea tatou te i ai, ua leva ona tatau ona faaatamaia tatou. Ua leva ona tatou iloa e le tatau ona tatou fememeai, leaga o lea ua oo mai le taimi e fai mai ai, e oo mai aso faigata. Ae a oo mai aso faigata, o le a le mea a oe? O le a le mea a au e fai? Aua le punou, aua le tautuuai, aua le faafefeu ma, faa, fa, ma loto maaa. Ae a? Salamo pe afai e te le i salamo. Gauai pe afai o e fia malo pea. Toe foi pe afai o lea e saosaoa lau alu i luma e te le iloa le toe foi. Toe foi. Le uiga lena o le tala i le uii. Lena e tautala mai ai i ina le upu o le toe foi. E leai lava se mea tatou te faia. E le faapea tatou te le foi atu, e le tatou te le foi atu e pei o le isi loomatua ma isi toeaina. E leai, alu, sue le auala e te alu ai. O le tala lena na fai atu ia te oe o lena. E te oti lava ma upu na na fai atu i ai. Sa faapena tama ma tina ia te oe. Ailoga. Ailoga. Afai foi na mao se upu e i ai lava le taimi e te toe vaai mai ai o toe savalivali atu lava si ou tama, vaai oe i lou atalii, sau. Faamagalo au. Toe foi. Toe foi. O le a le faatinoga Samoa o le toe foi? Toe foi lou loto. E le o le toe foi o le faapea foi le vaai mai o e toe savali i le falesa e te alu e te lotu. Toe faafoi lou loto i le mo le loto faamaualalo. Toe foi lou loto i le mo le loto faamagalo ma le loto e tumu i le alofa tumau ai. O le toe foi lena. O le toe foi tonu lava lena na maua e le atalii faamaumauoa lea. Na toe foi ai. Toe foi tonu lena. Ua vaai atu i le faitua o lona soonafai. Ua vaai atu i le faitua o lona faatamala, le mataala. E leai sole se mea lea e tu mai ai i tua. O le malaia lava le mea lea e pauliuli, lea e pouliuli mai tua atu o mea uma ia. Na fai mai ai ana upu, e, pe le o fau ma soloi ea auauna a lou tama, na te tautuaina ia i lona fale. A o upu la o lana toe foi fai mai, ua ou agasala i le o i le lagi faatasi ma ou luma. Upu na o le loto, e le o ni upu o laugutu, e le o ni upu na ona lafo, ae faatino mai lava le loto leaga. Ae matua matamata ola mai lava le ola soonafai. Ae matua leotele mai lava le faamaualuga ma le faaloto maaa. Faamaualuga, faafiasili, faafiapoto, faatupu vevesi, fai mea mataga. A o le mea lena lea e fai mai ai le tala lea i le uii. Na foi lava ma lona iloa, lava ma totoe le alofa tunoa o lona tama o lo o faatalitali mai. O le a le faatinoga? Na fofola mai ona lima ma tamoe mai i fafo. E le gata ina fofola mai lima tamoe mai i fafo, ae toe sau ma le tata ma le ia i le itioa foi la a ita si tama sa nofo. Aumai i totonu, ta kitara, tape ma le povi aupito sili na manaia o le lafu. Tele tele aoaoga na maua ai. Toe foi. E le o le toe alu i Samoa. Tusa pe ngai kei nei i Amerika, po o e i Ausetalia, po o e i Niu Sila, po o i Kanata, po o e i Tutuila, Hawaii, o fea le mea lena e te i ai? O le toe foi lea e fai atu ai le polokalama a le Mapu mai ai fale nei, lou loto. Faamaualalo lou loto. Tatala lou loto. Ofo lou loto. Ave lou loto e faiaoga ai le Atua. Aveese ia lou poto ma lou atamai. Ua tafiu sole i le mea o le molemole fai o le loto ma le atamai. Tuavale. Tuavale na o mea faalialiavale. A o lea la ua talanoa atu le polokalama o le mapu maia i fale nei, a o tutupu ma aliali mai le mau mea e tele, aua ne i galo e le i faapea na gugu le agaga o le Atua i le faailoa mai ia te i tatou e tutupu, e oo mai. A o le mea la lena e tau mai ai ia tatou, o la e tatou te mataala, fai mai, a oo ina tutupu e a? Ia na faaeaea lea i luga o tatou ulu ma tatou atili ai ona praise, tatou atili ai ona tatou fai atu, faafetai i le Atua, faafetai sa e faailoa mai ia matou nei mea uma. Ae aua le pei tatou o le molemole mea foi lele, faataga te i lava, faataga faavalevalea lea. A o la na iloa le mea na tupu, o la na iloa le mea na fai, o la na iloa le mea na tau mai, ae le fia faia. Mea lea, ia, lena. Afai foi tatou te galulue faatasi ma fesoasoani i le galuega a si au failauga ma si au folafola, aemaise foi o faifeau, o lena. E tusa lava pe fia lauga ua e faalogo i ai, ae a leai se lauga o ona liliuina lou loto maaa ma lou loto faamaualuga ma lou faasausili ma lou faaleagamea, o le loto lea e moomia e tatau ona toe foi. Toe foi. Ona o tatou lava taosoina loa lea, po o a mea e oo i mafuie, e oo i mea e lulu, a tatou feoti ai ua pule le Atua, taimi o le Atua. A o le mea taua, o le tatou o ma le tatou mautinoa, na aoaoina tatou e lo tatou Atua, e le i tuufauina. E le i tuufauina tatou e pei o le tiute o le tinā ma le tamā e alofa i lana fanau. Lena, afai na galo i le tinā ona faasusu lana tama e pei o upu o le tusi, so le oo mai ai i le aso e le o galo oe ma au i le Atua. E le o galo. Lea e fai le galuega a le Atua i aso uma e a, si musumusu faalelagona lena e kiga lou faamaualuga, a ia si musumusu ana toeitiiti a pisi ka pa o foi o le vaisekone o le uati. Toeitiiti a e le lagona. Lagona loa. Lagona ae tilotilo i ai. O le a maumau le mafutaga. O le a maumau le va nonofo lelei o oe ma le isi ou uso a tagata, o le tagata foi na faia e le Atua. E i ai foi lona aoga, e i ai foi lona taimi, e i ai foi ana meaalofa. Aua le manatu faatauvaa i ai. Aua le vaai maulalo i ai. O nei oe ae le iloa po o ia taeao. Tuu le avanoa. Se tuu le avanoa. Aua e te faumalo. Tuu le avanoa. Ave i ai le avanoa. Ave i ai se faamuamua. Mulimuli oe ae faamuamua le isi. Ave le avanoa i le isi tagata. Se o le toe foi lena o le tagitagi a pumate ai lava le siufofoga o le taeao fou. Le toe foi tonu lena, atonu o le toe foi tonu lena. Leaga e tago le faataitai, o lona uiga la, tutusa la ta faalumaga lea e aumai e le Alii. A o lea ua ou fai atu, e leai lava se ala e mafai ai ona tatou iloa. O le toe foi ia. Faapatatū i lalo ia tulivae o lou loto ma lou loto. Ona o tatou iloa loa lea. O le tatou polokalama ma le tatou faasoaga, e le alualu mamao lava. E ala ona faamalie tatou polokalama i le taimi e i ai le toeaina, ia ona o se mea foi lele se i tatou tulituli mauaina pea ia tatou mafutaga ma le toeaina. A o le anoāfale o le polokalama lenei, o lena. E vaili i totonu i le polokalama lea o le mapu i fale nei le anoāfale lava lea. Le anoāfale lava lea. Leaga o le faamoemoe lea na aumai ai e le Atua i le loto o le Faatonu ma sou foi mafaufau ma matou uma na ioeina, o le igoa lea o le polokalama lea o le a ave ai i luga o le ea, o le mapu mai i fale nei. O le a? Toe tilotilo i le anoāfale. Le fale ato laupola, le fale ato lau, le fale ae na fanau mai ai tulaga tofi tetele na e oo ai i le ao o le Malo ma le Faamasino Sili ma tulaga uma o le anoāfale lava lea na fanau mai ai. Toe faafoi o tatou loto ma o tatou mafaufau i le faatoilaloina e tatou lava tatou. Ae se i faamanino le musumusu taulelagona a le Atua lea e fai ia tatou i le ao ma le po. Tausi le filemu, tausi le fealofaniga, leaga mai lelei atu, ita mai alofa atu, aua le tauimasui, aua le faatauina uamea leaga e tatagi ma tiga e taliga. A malosi mai o ae a oe, se gau lava le sila i le fai. O le leo vaivai lava e liliu ai le ita. Ia, o lena. Ta atu le tatou pese lea o le a ta atu e vaefoefoe. Manaia le faasoaga. Faafetai mo outou uma lava o lo o mafuta mai ma outou faafofoga i le polokalame. Ia lena. Le akape lea e taina atu. Faitotoa o le alofa mai le Atua. Lafoia le taula i fanua mapua nei le too pei o le muagagana. Tulou, tulou le paia o le Atua i Ekalesia uma lava. Ua le falalafua le ona ua agi malosi fisaga. Momoli atu ai i le akape sa afiafiga o i le agaga. O oe na o se tatupu itiiti e topito na faatauvaa. Paua o se mai la au aoga o e faaolaina nisi o agaga. Avea pea ou lotoa ma aao liu tino le alofa o Keriso. E talia ai so o se tasi, aua ai ma le manatu faapito. Akape, le akape, o se laau e mafala ona lao fagai manulele. Akape, le akape, ia. Ia taunuu pea ia te oe o lou igoa faapelepele. Nei e sigia le uiga o lou igoa i le gagana Samoa. O akapeto i le upu eleni a faa-Samoa o le alofa tunoa. Na o au o se uga pepe faalolo i le agi o le matagi. Ae a se finagalo faataunuu o le Atua i lenei lalolagi. E momoli le faafetai e ui ina ua lagomau mai tiasa. Tina ma tamana saina le gasufi tau le galuega. Faapea le nofoa faafeagaiga sa faafaileleina. Le upu folafola o le ola e ala mai le Tusi Paia. Agape, le agape, o se laau e mafalaona lao whangai manulele. Agape, le agape, ia taunuu pea ia te oe lou igoa faapelepele. Le agape, le agape, o se laau e mafalaona lao whangai manulele. Agape, le agape, ia taunuu pea ia te oe lou igoa faapelepele. Ia taunuu pea ia te oe lou igoa faapelepele. Ia lena. Mai taimi o le talavou foi o la e talavou lava le mafaufau ma alofaina e le Atua. Sa fai, sa tusia ai foi lena pese e faamatalaina ai ia le faitua tino, le faitua foi lea faaletino o le alofa lea. Aua e pe fai mai e igoa i le agape, po o le a le ituaiga e faaigoa ai se mea i le igoa o le agape, ae afai e le o o faatasi le uiga o le igoa ma le faatinoga, ia o le faanaunauga lena o le tusi pese o lena i totonu o lena feau na e fai mai ai upu na fai mai talosia ia taunuu lava ia te oe lou igoa, leaga o le igoa e faapelepele i ai le Atua, o le alofa o le Atua e na te faapelepeleina ai. O le taua o le faasoaga lena ua faasoa atu ai nei foi lea i le toe foi o le loto i le Alii. O i ina e tatou te tuufaafeagai ai loa le mafutaga faamatua ma fanau ma le tatou mafutaga ma le Atua. Ia, afai e fesiligia au e se tasi o le tatou au faafofoga aemaise foi o le atunuu, o le a la le uiga o le tala tuufaafeagai le feagaiga a tatou, oi le tatou mafutaga faamatua ma aiga ma le Atua. Ia, vaai foi la, o Isaraelu, o le nuu o le Atua. O le nuu na fai feagaiga i ai le Atua. Osi feagaiga i ai le Atua. Fai aiga i ai le Atua. A tatou vaavaai la i ai i le feagai o le nuu ma le Atua, o i ina la lea tatou te iloa ai, e leai se isi e tonu i ai le upu lea tunoa. Pe te fai mai e ke fai mai ia te au, e ke alofa ia te au, koekoe a ina sasae mai ma lou pau vaeatu le faafofoga a le atunuu ma le upu e to i lou gutu. E le fetaui ia taua le upu tunoa. Na o le Atua le upu tutunoa, le alofa tutunoa o le Atua. E toatasi lava. Tasi lava, na o le Atua e ave i ai. A faamatala la ona tatou tilotilo loa lea i le ata lena, faafaataoto lena, tiga uiga ma amioga a le nuu lea na fai, e le i mafai ona liliu ai le alofa faatina, e le i mafai ai ona liliu le alofa faatama, le alofa faifanau o le Atua, le akapeto, le Atua. E le i mafai. Ia o le upu moni lava lea ou te fai atu, e tuu lava tatou i le tuugamau ma tatou o ifo i le nuu o Ilo ma le eleele na fau ai tatou, e leai ma se tasi lava o tatou e mafai ona see i tulaga aao ia. E leai lava ma sina faapea ua tatou latalata atu i sina fasipito lava ma sina pauga se tasi o le satauro na amo e Keriso faapea e faatusatusa i ai tatou fia amo satauro lea i ai. Leai ma se isi. E te toe foi loa la i le mea lea ou te fai atu e tatau ona iloa e le tagata lona ala toe foi. O i ina e faamalamalama ia tatou uma se ua manino lava si a tatou pitolaau. Ua manino le ta galuega e tatau ona fai. Tuu le galuega a le Atua ia e i ai le taimi e pule ai le Atua i le taimi. A o le galuega a oe ma au e tatau ona fai. Lena. Alofa i le whanau. O a vaivaiga o le whanau, faamagalo i le whanau. Faapena foi le tinā. O le tinā foi ia te oe. O a mea ua faaletonu, o a feseaiga ma feeseeseaiga o le lalolagi ma le ola, aua ne i galo ia tatou. Ua uma ona aoaoina tatou. Ua faatonuina tatou i le ala toe foi. O le mea e te faia i le isi, o lou faia lava lena i le Atua. Ua e vaai ai, ese le manino o ala faataoto a le Atua i le ola lea tatou te i ai. O lona uiga a e mafaufau o lea lava e te against i le isi tagata ma e ita tulituliaupua i le isi tagata. Sole, afai la na e te faitau ai i le Tusi Paia ua fai mai le Atua o le mea e te faia i le isi tagata, se e te le o tau ifo lava lou mafaufau i ai i se isi taimi ma faapea, se o lou saga tulituliaupuina o lenei uso, pe faamata ea e le o e le o loka tulituliaupuina ia lea o le finagalo o le Alii. O lena. O lena. Tatou te le i o i le faleaoga e aoao mai ai le mea lea. A o le meaalofa la lea tuulima a le Atua i so o se tagata e talitonu ma faatuatua ia te ia, o lea ou te fai atu, o lea ou te faasoa atu. O le agaga o le Atua, o lana meaalofa lea. O lana taitaitama lea na aumai e tatou te faatasi, tatou te mafuta. E fesoasoani atu, e fesoasoani mai. E le na o oe, e le na o au. O lea e tu i lo tatou va. O lea e taamilomilo i ou tafatafa ane ma faatalitali po o le a ea le taimi e te toe foi ane ai. Ou te toe foi atu ai. Tatou te toe foi mai ai. O lena. Taua la lena o tatou polokalama. Na ou tautala i le vaiaso lea na tea nei i le polokalama a se tasi o uso, ae ua ou vaai atu i ai, se talofa. Talofa ua atagia lava ua matua feu a taliga. Foliga ua matua faateteleina ona liligi i ai le oona o le tagata ua aitui. Ua aitui. Ae ou te alofa, leaga o le mea lea e fai, e fai ona o le isi tagata. E le o fai ona o ia lava. E le o muamua ona alofa ane ia lava ia te ia, ona alofa ai lea i le isi tagata. E tusa o le mea lea ua i ai, ua foliga mai ua faaagi faamatagi le alofa i le isi tagata, a ua malie malemo ai i ma malaia ai i. Tailo. Tailo leaga ou te le faamasinoina le mea lena. Ae o lea na aumai e le Atua le mafaufau o tatou e faaaoga. Tatou te tilotilo ai i mea. Lea la ou te fai atu sole, na o lou alofa i le uso. E leai lava se isi mea. Ou te nofonofo ma ou alofa i le uso. Pau ane i le tinā matua lea e nofo ai i ona tafatafa ma na muamua ave i ai le ola ma le... A ta faalogo atu i lana soisoi, sole o le soisoi a le matagi vevela sole. Ta te faalogo atu i o ta tino foi lele, e pai mai foi lele ia ta ita pei o le soisoi a le molemole, o le soisoi a le alii o le lalolagi ua matua mausali lona fale e nofo ai. Ua mauaa ia le galuega o lo o fai. Talofa lea. Te le i lagona ea ma lua lagona le ala toe foi. O le a le mea e te lua maua i le lua avea oulua ma faamasino? O le a le mea e te lua maua ai i ina? Uso e, e leai se mea. E leai se mea. Se vai ai, se le, se, le matautia lea o le mea. O le faifai ia o le mea lea o le faaleagaina o le suauu ma le taumafai e fai se mea lelei. Faaleaga, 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 upu faifai, upu fetuu, upu faamasino, upu faasausili, ae uma ae fai mai, ia, ta mai se tatou viiga lena o le Atua, se i tava ai foi tatou foe, se vaai. E te lua le i lagona le maniania o oulua tino, o oulua nifo, tulou, ma maniti o oulua tino i le tulaga o le palugamea o lo o fai nei. Alu alu lava le fai mai, ia, o outou na, le FAST, o outou na le Malo lea ua tulai mai, o outou iuga na, na ua outou vaai i ai i le mea o sau nei, ua. E te le o aafia i totonu ia i latou lea e fai mai o perofeta pepelo. Ua o latou valoia le malaia ma le manuia. O se ta mea lena na ta omai e fai? Leai. Se lea ou te toe fai atu ma le loto faamaualalo. Talofa e. Talofa e. Alu alu lava le tautuuai. Alu alu lava le fai mai ua atoatoa i nei. Ua atoatoa i nei, o le upu lea a le Atua. O le upu lea a le Atua. Outou na, ua tou faia le mea malaia. Fetuu lena. Talofa ia te outou. Outou uma na e a ma a, le a ma le a. Alu alu lava, ua alu alu lava, ua suamalie faifaiga, ua suamalie le fetuu, ua suamalie le taufaaleaga, ua suamalie le talepe mafutaga, talepe fealofaniga. Ae faaiu loa le fai mai, ia ta mai se tatou viiga lena o le Atua. Ta mai se tatou viiga lena o le Atua se i tova ai foi ia fetuu ia ua ave ma. Oka oka e sole, se talofa. Talofa e. Ia, o le a tatou te i luga o le gaga. O lea lava e maua pea le avanoa mo tatou uma, toe foi. Toe foi mai. E le o fai atu e te foi mai e limataitai se upu ma se tala o fai atu ai i lou toe foi. Leai. Na ona toe faamanatu atu lava o la lea e fofola mai lima o le tama i lona atalii faamaumauoa. A o fai atu ana upu, na o le opo mai lava ma avatu i totonu o le fale, tapena ma mea e faaali ai lona loto talia o le atalii toe foi. Faapena uma le Atua mo tatou uma. Faapena uma le Atua mo tatou uma, e le faapito i se tagata se toatasi. O lena, se tuu ia se toeaina. Vaai, o lou alofa moni lava ma le lua alolofa moni i le toeaina lea, o le tuu. Tuu le mea lena e fai. Faasagatonu la lua lava auaunaga i le tulaga e tatau ona i ai. Aua e te lua tu i le tulaga e matuai o tatou te lagona faatasi uma le matautia. Lena. Le isi si o tatou ua tonu ma atoatoa. A o le tatou galuega lea e fai. A ou vaai atu ma e silasila mai, se tago mai lou lima. Tatala mai se avanoa ia te au ou te tago atu foi au e opoopo oe ma fusi mai oe ma ta fefaamagaloai ma lena. Ioe. E matagofie ia mea uma e faasino mai e le Atua i o tatou mafaufau. Ia, pe afai foi e tatou te ave se avanoa mo ia e ui lava ina le faigofie nei aso ma le taumafai o le alii o le lalolagi e lepeti uma tatou, faaleaga tatou, ae faamolemole, o le toe fafagu ma le toe faamanatu, e toe maliu faalua ea Iesu. o le a ea le mea ua faatuai ai ona ta lagona le musumusu tau le lagona lea ou te fai atu e toe maliu faalua Iesu. E toe fetalai faalua mai le Atua. Leai. O lea e i ai le paganoa o le mea a oe, o le tiute o oe ma le tiute o au e tatau ona fai. Fai lo ta tiute. Soso mai e fai lo ta tiute. O le a? Ta fefaauououai. Ia, o lena. Tulaga o loo faalogologo atu foi i taualumaga uma o le faigamalo, se lea tou te faafofoga mai so le polokalama a lenei leitio. E le o mafai lava ona faapea e faapelepeleina pe afisi ma sii faapelepele le faigamalo. Leai, o lea lava e faamuliga i ai, e faamuliga i ai se upu a le polokalama foi loa i fanua. Na ona uma oso loa i le vaa e foi i fanua. Faamulimuli ia i le faigamalo. Se timaiga ma se fautuaga o se apoapoaiga ma se faamalosi. E le o tuuaunoaina e le polokalama a le siufofoga o le taeao fou lena. Ina ne i outou pea mai la ai o lagolago e... Ua uma le taimi o le toe lagolago. Ia toe lagolago o la ua fetalai i ai le Atua, o maia. O maia. O maia ou te filifilia outou. A o le a la le galuega lea e fai i le taimi nei? Faamalosi i ai. Faamalosi i ai. Tatalo i ai. Tapuaia lo latou alofaiva. Afai foi e alu alu e manino lava, manino lelei. Afai foi e alu alu e taatia mai i se taimi e oo lava i le tulaga lea, ia lena. Ae se i tuu se avanoa. Se i tuu se avanoa, se i faatino pe moni o se finagalo o le Atua. Tuu se avanoa. O le a tatou saga finau ea la o fea a fai i ai. Tapena fiafia le tatou tapuaiga mo le tatou Toa Samoa. Tapena fiafia le tatou tapuaiga mo le Toa Samoa. Saaloga foi ia le gasologa o taaloga a le Taitoafitu. Ia, manatua, outou uma sa lagolagoina ia le community faatasi ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i tapenaga mo le au i le tausaga lenei, lea o le a mavae atu. Ia lena ua outou silafia, o lea foi e foufou mai le au. E i ai tapenaga a le community, e i ai lana meka lea o lo o faatau. Ia outou silafia, o le faamoemoe lava lena e tasi. A o le tatalo, e mafai ona fai se laa faasili. O le a le uiga o le upu fai mai o le laa faasili? Afai na manaia ma feoloolo le mea lea na tea nei, se i toe fai faamanaia laitiiti ifo. E leai se tuaoi o mea lelei, leai se tuaoi o mea sili. A ia lelei ona tatou fai ma le fealofani, fai ma le feoeoeai, fai ma le femalamalamaai, fai ma le moni o le alofa. O lena, mo tatou uma lava, ia lena. Tapena le tatou sailiga lea la, lea e tou te faafofoga mai, o lea ua taumafai atu i ai. Ia mo le silafia, o le tulaga o le tatou community, ia e le mafai ona fealofaia ia upu. Leaga o lea e faafofoga i ai ia sui uma o le community. O le faamoemoe lava o le community, e le toe faamoemoe le community faapea e toe ese se mea e agai i ai ona fuafuaga ma faamoemoe uma o le community mo le lumanai. O le faamoemoe lava ia o le community ia aoga o tatou tagata. Mo i nei i tagata o i nei, mo Samoa i tagata fai mai, mo so o se tagata e ulufalea le community e fia maua lana fesoasoani. A o lea ua uma ona eli le vai e tatou te utuvai faatasi uma i ai. Faamoemoe lena. Lea foi ua agai i tulaga uma e faatulafonoina mea uma, ona o le faamoemoe lava lea. Ia leotele se tatou leo, aua e tatou vaai i ai. Lea ua mafai e Niu Sila ona tatala le gagana Samoa e aoao i a latou aoga. Faafefea i inei? E faafefea ona faaleo se tatou leo i inei i le Malo tele lea tatou te i ai? Pe le i se taimi ea lenei e faaofi atu ai le tatou gagana i totonu o ana upufai ma faafefea? Taimi lenei o tatou. Aemaise la outou lea e lelei a outou aoaoga ma lelei a outou... Ai pe le o le taimi lenei o tatou. Ae faafefea la ona tupu? Tupu ina ua omai faatasi. omai faatasi e tatou te fetalitonuai ma ave le avanoa mo i latou ua ave i ai le tatou talitonuga, tatou o lea e atinae faatasi. E masalo ea se tatou iloa i se taunuuga lelei. Ia a masalo pe a faapea o lea tatou te loto faatasi, ae tupu le masalo i le mea lena, e ese le vae lea e tu i i, ese le vae la e tu i o, ese le upu lea e faasaga mai ai, ese le upu lea a u mai le mauliulu e fai i o. E le maua i ina se mea a Samoa e oo mai le faavavau. Amene pe afai e i ai ma se amene e tafatafa ane. E tasi lava la le mea e fofo ai mea uma ia, se tatou toe foi. Toe foi ane oe i ina i le pausisi lena e te i ai, toe foi i le mea e tatau ona e toe foi ai pe afai o e maua maia le uiga o tala pupuu ia fai atu, faapena foi ia te au ia, tatou toe foi. Ona aumai loa lea o le malamalama e fai ai a tatou mea, faigofie loa lea. A o lea ou te fai atu, o le faamoemoe lena o le community. Ia aoga mo so o se tasi, le faapitoa se lotu, le faapitoa se talitonuga, e le faapitoa se tagata. A o le laualuga o le faamoemoe, ua tatau ona faaofi so tatou leo i totonu. Ave o tatou manaoga i totonu, le mea o lea e liligi i ai lou afu ma saa. Tipi a tatou tupe o lafoga, tipi mea o tatou faigaluega i nei atunuu. Ia na o le pau lava le mea lea e maua o tatou tax, o isi o la e totogi tax, o la e maua ia tax a isi ae totogi tax isi. Ia o sia foi mea e faavagavaga atu ai so tatou leo, o lea tatou te fai malo i inei i le atunuu o lea ua tatou pologa ai ma tatou tigaina i le faiga o latou galuega. Ave le foi la i ai ma le tatou manaoga, e le mafai la ona avatu ma le matou gagana Samoa ua tatau ona faaofi i totonu o aoga ia i a matou fanau. Ia ona o au la foi lea ua matua lau fanau, a o lea la ua oo i le leva foi lea o le fanau a lau fanau. Lea la e tapena la le taimi nei mo lena. Tapena le taimi nei mo lena. Tilotilo i lena. A mafai o la ua mafai ona talia e le Malo tele o Niu Sila, talia e Ausetalia le aoaoina o le gagana Samoa, la lea ua tatala le mea e fai ai aoga Samoa a le aganuu, tu ma le agaifanua, upu ma tala e fai e tamaiti a o fananau ai i Niu Sila ma... E a Amerika? O le a le mafai e Amerika ona fai? Ona o lena, ese lava le isi vae lea e tu i i, ese le isi vae lea e tu i o le. Ese le upu lea e faasaga mai opo oe ma kau mai oe o le a oe, o le a le lua sootaga, o le a, o le a, o le a, ae na fuli mai lava o lou muliulu ae tu ma le toipua i lou papatua. Talofa e, talofa e o lea e fai atu ma le faaeteete. Lea e silafia e le Alii mea uma o lo o i totonu o tatou loto, sole. Aua le maumauina le tatou taimi pei e foliga foi lele e faataga faaleiloga, a o la e te malamalama lelei o lo o silasila ane le Alii, ifo le Alii ia te oe ma au. Lena. Ta se tatou pese. Ta se tatou pese. Va e foefoe o le tatou mafutaga. Faafetai mafuta. Momoli atu le faafetai tele ia te outou, ia susuga ia Lopeti, ia Talaleu, ia aemaise foi ia susuga ia Tunumafono, ia Luatapu, aemaise foi ia le tina malolo, ia Salagafa, ia o nisi o tatou lea taa le fili faavale, ia malo le mafuta. E uso foi mai Ausetalia ia Tuiloma Aumua Komisi, ia malo le tauatai. Viia le Atua o lea lava e vaavaai atu, ia o lea e toatele le au mafuta mai o le tatou mafutaga i lenei aso. Pei ona outou silafia, ia tatalo ane mo le uso ia Petelo, ia oo atu i lena vaiaso ua maua sona malosi. Ia o le mai o le toeaina pei e foliga foi lele e le o i ai se faanaunauga o le toeaina e taoto. Pei e foliga o la e i ai le faanaunautaiga o le toeaina e mai tulai ma fesavaliai ma ona o le agaga foi lea ia faamalosi. Ia tau la ina oo atu i lea vaiaso, ia ua maua se tali o le tatou tatalo ma talosia ai le toeaina. Ia, a o le pese lea e taina atu e tovae foi foe o le tatou faasausauga i lenei vaega o le aso, ia ona tatou toe sosoo atu foi lea o le tatou mafutaga. myself. Ona o le alofa mo au ia ola. O le nu'u o te sau ai, o le sami lava e tua i ai. Le vaaiga faamoemoe i loto lea i le vaai. Matagi timuga le mavela tele o le la. Le alofa na fai ma ona talita. Susulu ma ua malamalama ai. Le alofa na fagota i le tina tautai. Le fatu sa lulu maloi mata. O lau taulaga ua ola i o agaga. E le gata i le tina, suisui tau au le tama. O le ale e vanu, a o inu i le afu. A o sousou mai le tai, e le i talia i ni vai. Sa ini le alofa o taoto i le aliti tai. O le sea tuitui, fugafuga limu ma le gau. Figota ia na momoli mai e le feau. Susulu ma ua malamalama ai. Le alofa na fagota i le tina tautai. Le fatu sa lulu maloi mata. O taulaga ua ola i o agaga. Na pese lena le o ai foi le suafa o le aufaipese lau susuga i le Faatonu. Oski, ah, Oski. Ia, lena, sao lena o le aufaili le ausiki mo tatou, ma le tatou polokalama i lenei aso. Tatou faasoa ai foi talu ai, ia e le mafai lava ona uma le sosia o le taua o feau lauga pese e ala ai ona tatou faasoa pea. A o tatou i ai i le anoāfale o nai o tatou aiga lima vaivai na o tatou ola ane ai ma nai o tatou matua, ia vaai le faamatalaina e, ia a o tamaiti e usua le pese, o tamaiti na fananau i fafo. Ae a faafofoga la i lo latou usuina, e usu mai i totonu o latou loto ua pai i ai tala o latou matua. Faamanatu i ai e o latou matua le mea na ola mai ai matua o tamaiti ia lea e usua le pese. Sa ou faalogologo foi i le interview ma tasi ma si o latou tamā. Se i ai se taimi foi se i naunau a ia maua foi lea ia tulaga foi lele ina ia siligia pea le ina ia i ai isi mea taua na i ai i totonu o le pese lea na se i outou faafofoga ane i ai. Tele o isi faifeau, ou te talitonu na ola mai le anoāfale lea. Talitonu ua taooto mai foi nai o latou matua i tuugamau. Ia, a o lea ua o e folafola le galuega a le Atua ma maua manuia ai. Leaga o lea e tau ai i i le upu taulaga, o au taulaga ua ola ai o agaga. Ia, masalo e pei e tau faapena se mafaufauga foi lele, mea lena e taua ai le maua o le tatou avanoa faatalatalanoa, ona o uiga o pese, uiga o upu, pei e foliga foi lele, ia, e iloa pe na i ai ia ni tupuaga, na i ai ni tamafanau o le aiga na fofoa mai i le paopao lava lea o le fafine tautai, ia, a o lea ua alu e fai le galuega a le Atua ua faaolaina ai nisi o agaga, ia, po o nisi foi uiga aua e leaga e a foi lea, e laau felefele le uiga lelei o mafaufauga faatusipese e tusi ai lea upu ma lea upu. E uiga i le moto po o le autu o le pese na ala ai ona tusi le pese. Lea la tatou faalogologo nei i ai i le usuga o le pese lea e tamaiti nei o le pese i le fafine tautai ma lona paopao. Ae fanau mai ai i ina le tulaga lea ua i ai. Ia tailo mo ita ia, sa ou faamatalaina le faitua o si ou tamā ma si ou tinā, toasefulu matou, ia, o galuega a si ota tamā i na taimi, ia, pe na o le $5 lona totogi, e $10. Faatoa siisii mai ai, ia, ua oo i luga o se mea o se $100, a ua matou matutua ane, ia ua maua siana pe o se 200 po o se 100 ma ona tupu tālā. A o le vaaiga lena na vaai ai i si loo matua. Ta vaai atu i le asa atu i le togatogo, asa atu ai lava i le vai na alu agai i tai i le mea la ua tu ai nei le faletalimalo la e tau o le Taumeasina i le taimi nei. O i ina e fagogota ai i na aso, o taimi foi lea e le i, ia, o le tatafe ia. Na toeitiiti lava uma i ina le ola o si o matou grandma, ia, ae se manu ia si o matou tinā sa o latou o faatasi. Ona o le taua la o le feau lea na momoli mai nei e le pese o le ola, ola fagota ma le paopao o le fafine tautai. Ia, e laki au ia na ou maua mai le vaitaimi foi lele ua faaaoga ia, ua tu le mago, ua ola le mago, ua fua le mago, ua pula le mago, ia, ua toulu le mago, ia tufi ma tuu i le ipu mafolafola, na ou lavea ai la i le mea lena, o le alu i le magafa, faatau ai i ina ipu mago, i pasi foi a tatou mai tua, ia. A o nai ou uso matutua na ou vaai ai e faatau ula isi, ula foi lea o le sisi foi lea e aumai mai le sami po o le pule laiti foi lea. Ia, a o isi na o e ave aka kuikui, e ala ona le foi le faamatalaga i lea mea, leaga o le faleaoga lena, o le anoāfale lena, o lea la ua oo mai le taimi nei, tafe talofa e, tafia alu atu e i o latou tuugamau e se'i eli mai se'i o mai se'i tausasami ane i le fasipovi, se'i tausasami ane i le pusa mamoe e saka ai le aso nei uma ai le aso nei. O le matautia lea o le alofa faale-Atua i totonu o le tagata. O le alofa faale-Atua lena e ao ina ia te oe, e ao ina ia te au, e ao ina ia te i tatou. O le alofa manatua. O le alofa e manatua mea lelei. O le tele foi o isi tagata le atunuu pele, ua tiga le tele o mea lelei e tupu loa se faaletonu, apo loa le faaletonu faatoa tupu mai lava, ae ua galo ai loa mea lelei e fia na fai. Galo gofie le alofa. Toe fagu foi lena le tatou polokalama. Faapeia o le alofa o le fafine tautai, na ia le fo'i ai lava, ona o le a, ina ia ola. Ina ia ola lou agaga, ola lou agaga. Talo le pese lea e tusa pe o le pese na tusi e ou te matuai ou faafetaia au i le na ia tusia lenei pese. Leaga o lea pei ona ou fai atu, na tupu ia te au, na ou vaai i ai i le faitua lea. Ai nā vaitaimi i le tino o si ota tinā ua uliuli, uliuli si loo matua, ia faafefea, e sami lava le aso Gafua faatoa malolo ai le aso Faraile ina ua iloa ua maua se totogi o se toeaina, maua mai ai ni nai pilikaki se lua, pe tasi foi. Mai loa laia lea fai ai le togafiti e aai ai le toa 13 po o le toa 14. A o lea ua ola o tatou agaga. O le faitua foi lena e te tago loa e toe aumai i ou luma, ona amata lea ona sau ia te oe le mea foi lele, o le a le mea e ala ai ona olegia umi tatou e le tiapolo e te sagaita ai i le isi uso a tagata. O le a le mea a le tiapolo lea e tau fai mai i le mea lena? Leaga o si alofa lena na aoao ai tatou e nai o tatou tuaa popoto mai le Atua. E le o se poto aoaoina e pei o lou atamai ma lou foi iloa na o i faleaoga. A o le poto la lena tuusao e le Atua i nai o latou taimi ma le latou taitaiga. Lea la e fanau mai ai mafaufauga o le pese lea sa tatou faalogologo i ai. Si ona paopao e tatou te vaai atu o aloalo, ia pe ia aua o le tele lava o paopao e le alo paopao se fafine. A o le manaia foi la lena o le pese, o lea e lualuaina ai ma le galuega fesoasoani a le tama. E le o faatauagavale le mafaufau o le tusi pese i le fai mai e le gata o le tinā, a o le tama. Galuega fai faatasi lena a le tama ma le tinā lea ua tatou penei ai. Outou uma lava o outou alaala i atunuu mamao, ua outou mau tulaga lelei i nai a outou galuega, ia ua maua foi nai a outou fanau ua siitia ma saga siitia ai le tulaga o le tatou. O le a sa oe mafaufau, so oe manatu ma so oe finagalo i le tulaga o le faasoaga a le tatou polokalama. Lena, pe te ola i le tele o mea i le taimi nei, se vaai le isi aiga lena e, a isi tagata na e fia maua le fesoasoani. Alofa i ai pei o le alofa o si ou tinā tautai. Alofa i ai e pei o le alofa o nai ou matua sa la galulue faatasi ina ia ola lou agaga ma lou agaga. Alofa ane i ai. Tatou maua le agaga o le taimi lenei o le tatou femulumuluai, taimi lenei o le tatou fefaamalosiai. A o taumafai le alii e sasae ma momotu le fusi lea e sulu, lea e fusi ai lo tatou sulugatiti o tatou lava o le fanau a le Atua tatou. Lena, sasaa atu lau ola tautai e faaolaina ai le agaga o le isi lena e taualaga i ou tafatafa e fia maua lau fesoasoani. A o lau fautuaga lea ua fai atu e uiga i le tulaga lea e i ai tatou faasalalauga ia e faafelelei i luga o le ea. Se tatou tatalo mo si o tatou taitai. Tatou tatalo mo Fiame, tatou tatalo mo le faigamalo, tatou tatalo mo tofiga, ua o tatou filifili ma o tatou totofiina, ia, ae ma tatou faatuatua i le Atua o le atunuu. La e silafia e le Atua mea uma lava. Faapea foi ona silasila le Atua i lenei foi tamā ma lana auaunaga. Outou la ia e faia le mea lea o le faaviivii, outou la lea e faia le mea lea o le saga sii o si toeaina ma matiliaina pei o le toeaina ua matua, pei ua tau faapena ai ma lona manatunatu foi lea ua faigofie lava na i, i, o, i, o, i, o. A o le galuega alofa la lea tatou e fai mo ia. Tatou taumafai e tatou te tuu le toeaina i lona tulaga ua uma. Fesoasoani i le toeaina ua uma. Tatou te le finau ma le Atua. Ae tatou te iloa ona tatou fua agai i le taimi ma mea o lo o faaali mai e le Atua ia tatou. O a foi la ni mea ia e tau e tatou i lea faigamalo e tulai mai, se taatia. Taatia e sau lava le taimi e leai se mea e tatou tigaina ai fua ma tatou tauaimisa ai fua ma tatou fefulisuaai ai. E foliga o lea ua silasila mai ma soisoi mai le agaga o le Atua, o lea ua tatou faia lana mea e tatau ona fai. A o le a la le mea o le a fai e le Atua? Tuu, tuu, ave le avanoa. Ave le avanoa e me'i mai oe i tafatafa o le faifeau ma lona faletua ma tatou le aulotu i tatou fono tatalo, e tatou tatalo i Aso Sa pe afai o toe fai ni fono tatalo ma ni mea faapena. Lena, o i ina tatou te ave ai le tatou faanaunauga alofaina ia le faigamalo. Ae le o le tatou o atu sole tuu latou, tuu e fai a latou mea. Pe pisa ai lava pe a, e taulapalapa lava tama o le uso. A o le o atu loa lea o tatou foliga o lo o ua mapuepue le mea e gofo ai le suafa, ua nofo ai le alii o aiga, nofo ai le a, a uma isi mea. Sole, fai mai le upu a Paulo, o lapisi ma otaota mea na. Ua otaota mea na ina ua ia Keriso. Lena, ke le iloa se pe o le mea ea o malamalama se i nei tala se ma nei upu se. Kagaugau foi ia lelei sa kagagu a e o ia ka kagagu atu atonu ai o le le malamalama ona e se i fai foi se gagu. Ia o le a faafefea ona gagu atu le vale saopau. Ae pau lea o le auala o lea e aumai e le Alii ia i lou loto ma lou mafaufau e faasoa atu ai. Uso e, tuu latou, tuu loa. Omai tatou ia tatou nonofo faatasi atu i ma faifeau fai tatalo ia, fai tatou galuega o le tatalo ma tatou vaai o le a le mea e fai mai ai le faigamalo e fai. Fai ma lo tatou talitonu o lo o silafia e le Atua mea uma. Lena, ua kau foi ma si toeaina ia, ua le iloa e si toeaina po o fea le a me'i i ai. Fai mai le faavalea a le isi, fai mai le faamimita a le isi, fai mai le faaviivii a le isi. Ona uma loa lea tou o tou malolo ma tou, ae tau si toeaina lea ma le tulaga faigata o iuga o le mo le tagata le finau o ia. Iuga o le mo le tagata sa finau vale lava. Tou te le alofa la i ai i le toeaina i na itu ma na tulaga. Se tatou te fai atu lava. Ia lea foi ua ta faalogologo atu i isi foi tala e pei e foliga foi e ese foi isi mea sole se a. E le o toe faigofie aso nei, Samoa e, e le o toe faigofie aso nei. Amata atu i o tatou aiga ua sau le tiapolo e talepe. Ae tumau, tumau tatou ma tatou iloa o le tatou galuega e fai o le tatou faamalosi. Alofa i le mafaufau o la e silafia e le Atua, faamasino le Atua. Aua le faia e oe, faamasino le Atua. Tatalo le isi mo le isi, o le fautuaga lena. Tatou atunuu o le atunuu faamanuia, o le atunuu e tumu i le manuia. O le a le faailoga? Se vaai o lea ua tatou vaai nei i le tele o isi faamanuiaga lea ua tatou faalogologo atu i ai, ua agai i ai. E sao lelei. Vaai la a pala le meaai ona itiiti loa foi lea o le mafaufau i ni tupe. E oo foi i le mea lea sa i ai e ala ona fai ai ona ua leai lava se mea. Le tuamaota, le gataifale, ia ae valetuulima. Ona soo loa le mea lena ou tigaga ia soo loa le malakala nai tamaiti le fafo. Alii, se i tau faifai ua fua alii ko mea alii e lelei outou o nae nonofo i ngā mea, a o matou lea toe a o le alu i le faletaele e le totogia se tupe. Ia a sa la le sa'i foi. Ae a la sia togafiti lea o i sia sia fuafuaga ua fai nei. A lea ua tatou vaai atu, sole ua ou vaai atu sole i isi o a foi ia fua o faatoaga a isi itumalo ma isi nuu, sole, oka. Leva ona ta le toe vaai i lea mea o le soko, sole, ka vaai atu alii le taatitia mai o ato soko, sole. O melo, ka vaai atu i ato melo, maukeni, sole. Ua eseese laga o maukeni alii. E leai ma se mea e le o i le laufanua ma le eleele o Samoa o le atunuu faamanuiaina. E a la ia fuafuaga? Tatou te le o maua ai se mapusaga i lea mea sa le lea ua toe a o se vagana la le tagata paie a e matua paie a ona le ai lea. A o le mea lea ua ou talitonu i ai, ia vaai i le aoga la lea o le avatu o le suo, avatu le sapelu, avatu le fagavao, avatu le moavao, avatu le fatulaau, avatu le a e oo lava i seevae, e oo lava i lavalava, ua avatu. A ai aga e i ai ma ni a foi no mea foi e a mea mea o masini foi e ia ai ua tufa atu foi i mea mea foi o tagata foi e o a ea lopo o a ea tauga o na ituaiga mea. Foi le pini tagata, a ae faauila, e faamaa. Ia ai aga e i ai ni mea faapena, ai ua ua tufa atu foi i se faigamalo e e na o le pau lava lau mea e fai na o le faasino o le o le o le faatagata na ae tamoe solo le faatagata e toto lau toga maukeni ma lau ave le avanoa. Tuu le avanoa se i fai le lo latou taimi. Tuu le avanoa tatou tatalo mo lo latou taimi. Afai loa e uma tatou tilotilo atu i ai o le a le tulaga o i ai, aua ne i galo ia te oe ma au. O mea uma e leai ma sina mea faapea laitiiti lava e tasi. Taunuu ai le upu a le isi ave taxi, winti winti. E leai lava ma se tamai mea winti winti o, o, o lilo i le silafaga a le Alii. Na e silafia e le Alii mea uma. Ia lena, lototele laia ma me'i mai laia lea o tatou e fai le tatou tiute, tatalo, talosia latou, faamalosi latou, ia ae i ai foi le taimi e tau fesoasoani ia latou. E o ese mai le mea lea o le tatou o atu ae saga sosofa lava le va ia leaga, ia malepe, ia manunu le toau. So le se malamalama ia, ala mai ia i lou moe, ala mai ia i lou moe. Ia o le a e saga moe lava ua e vaai atu o mea malaia mea ua oo mai. Ah. Lea ou te naunau ia maua le pese lena foi lele suiga o Samoa. Ah. Lena e sau ai la le upu lena i totonu, Tuilaepa, ia e saga moe lava ua oo mai mea malaia. Vaai, pei e, pei e foliga foi lele na tuu e le Atua i le loto ma le gutu ma le mafaufau, le taimi a oo mai. Ina ua oo mai la, ta fesootai ita i nai isi o tau uso pese fai atu sole. Talofa e aia o le mea lenei na tuuaiga ai tatou ia taimi fai mai tagata pese pepelo lava le tagata lea. Ia o lea la ua taunuu le upu o le polokalama e fasafasa lava sivale ae taunuu. O lena, a, mafuta mai le toatele o nisi o le tatou mafutaga i le aso, aemaise foi o faamanuiaga ma faafetai. Ia, a, ia Luatupu, Ford, aemaise foi Jerry Vaega, ia Luatapu o le faletua ia Soli, aemaise foi ia Ilaisa Samoa, ia ma nisi o le toatele o le tatou atunuu leva o lo o mafuta mai i luga o peu o le ea ma le tatou mafutaga i lenei aso. Ia e momoli atu le faamalo ma le faafetai. Faasoa mai, faasoa mai e le mafai foi ona atoa ia te au ia tulaga o le tatou faasoaga. Ia pe afai foi e le tatala mai ia le uafu foi ma faasoa mai. O tatou motuga manatu lava ma motumotu faaola afi o ia te i tatou, ia e mafai ona faaola le afi, ia ma faufau ai se manatu. E le sua se lolo i se popo e tasi. O le tele foi o sulu e maua ai figota lelei o faiva. Ae o lena. taua tele, ma outou o lo o i Ausetalia, ia Kaisami Moresi, malo soifua, ia Filiga Niko Bird, ia malo lava le soifua. Faafetai i le alofa o le Atua o lea e vaavaai atu i outou laufofoga fiafia foi ma le faaali mai o lo outou aao faatalofa mai, ia faapena foi matou. Momoli atu le faamalo ma le faafetai. Talitonu foi e le faigofie lo outou aumau i ina, tele foi fesouaina aemaise foi o luitau eseese o feagai, ia tatou fefaamalosia, tatalo mai outou ma matou, tatalo atu foi matou mo outou, ia agalelei le Atua ma faalogologo foi i ai nisi o polokalama o na e talimalo ai outou i ina i Melbourne, ia po o luga foi i Sydney, ia i nisi foi o faamoemoe o nisi foi o tamalii o lo o faia foi lenei galuega o faasalalau, ia talosia na mafutaga. Faapena foi le naunautaiga o le loto, ia i ai nisi taimi e tatou te mafuta ai e ala i meaalofa ma taleni na foaina e le Atua, ia ae pule le Alii. Tatou fuafuaga e faivavale pe a le ogatasi ma le finagalo o le Atua na te faataunuuina i lona alofa. Ae manuia tele lo outou nonofo ai i na atunuu le faigofie, mataala foi ma le o toe faigofie tatou taaloga o lenei weekend foi ma tatou au o lo o i ai i totonu o le tausinioga o le ipu o le lalolagi, ia talosia ia, talosia ia lo latou tautiga, ia auamanuina i le alofa ma le agalelei o le Atua faavae o le atunuu. Foi nei galo ia tatou ia lo tatou atunuu, faigamalo ma tulaga o feagai, ia tatou talosia o tatou taitai na outou finagalo ma tusiaao i ai ma o tatou ioeina, ia tatou tuu i le Atua o le Malo e ona le atunuu e agalelei ma fesoasoani mo latou. Pei ona taua i le polokalama analeila, ia faapena le tulaga o i ai nei, amata foi ona fai le tausinioga foi o palota, ia e le gata o taitai o Setete, ia po o ia ona o le atunuu lava e tele, e le pei o tatou ia. Ia, faamalosi foi mo tulaga o nai alii faipule ma i latou uma o e na faauu o latou tofi foi e tauaveina nisi tiute fai o le Malo. Ia, tatou tatalo faatasi i le Atua ia totofi e le Atua taitai e alofa moni ia Samoa. Aua a alofa moni ia Samoa, ia o le alofa foi lea i le Alii. Leaga o le Atua e ona le atunuu, o le Atua e ona ia oe ma au. Vaai, tatou aga atu i faaiuga o le tausaga, ua tele vavave mea e tutupu, faatasi ma le sau faaleiloga a le maliu ma le oti e togi atu lea, sei atu lea, sei atu lea, sei atu lea, sei atu lea. Ia, ae faafetai i le Atua o lea lava o lo o lautele pea lona alofa faatotoe, ia, mo tatou uma e saga molimau ai se Atua ina alofa mutimutivale ma le alofa fua, ia, e pei o le Atua o le tatou atunuu o Samoa. Matagofie ia le vaavaai atu i fafo i le taimi nei, ia o lea ua malu le savili sa timuga foi matou i lenei vaiaso, tau le maua se ia a lea faafetai o lea ua lagi laofia mai ma lafoia mai foi le paolo ma le ataata o le goto ifo o le la i lona nofoaga, ia ae agiagi malu mai le sau lea o le pisaga o le afiafi, ia ma a o faasalalau atu i nei le tatou ofisa autu i nei i Long Beach, California, siufofoga o le taeao fou mai lana auaunaga ma le tautua, ia e ala i lana polokalama o lenei foi aso lulu o le Mapo Maia i Fale nei. Ia faatalofa atu ia Hanch Lilomaiava, ia aemaise foi ia Tofia Brenda Liu Kiu ma Malua Taualii, malo le soifua. Faafetai i le faafeiloai mai ma le tatou mafutaga. Pese lea o le a taina atu, ia e vae foi foe o le tatou mafutaga 20 minute tea ai le itula e 4. Pese lea mo tatou. faafofoga Samoa, o au nei o Igoa, o le toa ua leva, e ua oti ai se lima, o si au mea ula, au faamoʻimoʻi, e tofa atu i tonu, e ʻole a ou oti. O e tofa, o e la ia, o le amavae le taua. Toe liliu lou mafaufau, saili se tasi e taualafau. O le a seu lou vaae ala i le au. E aiga i le tai, ma le ulu moenga, e maligi loi mata, e tangi o lou agaga, i le itumalo, ave i le palapala, faamagalo ita, o se tagata e leaga. O e tofa, o e latia, o le amavae le taua. Toe liliu lou mafaufau, saili se tasi e taualafau. O le a seu lou vaae aga i le au. Sa tu'u lou loto lau filifiliga, o le a avea i taua pe o se aiga. A o lenei ua esi sole nai au faiga. Le finagalo o le Atua le oe o se tofiga. Se mea lava a faigata o le faiava. E moe le pologa o le loto ala i le tiga. Io o i le vave a pulou le sua vai vai so faiva ae a leai e ua laula o le mativa. Ou te manatu ai nā faatoa nonofo. Ka ou alu ai e tausu e o ni fa'i mani popo. E taumafai ai o se suavai. E talo ai o lo'u musu i lau tamafuna ne i fia ai. Se mea lava a faigata o le faiava. E moe le pologa o le loto ala i le tiga. E oo i le vave a pulou le sua vai fai so faiva ae a leai e ua laula o le mativa. o le RSA, ia, se tasi foi o pese ua silafia e le tatou atunuu, aemaise foi o tama ma tina matutua, ia, i le faatinoga o lea foi lava faiva o le tautua. Isi foi na mea e tatau ona tatou faasoa i ai o le ola tautua, o le feagai o le tautua ma le o fai i ai le tautua. Ia, o le upu lava ia tautua, ia e pei o se o le auaunaga, o le tagata e na te faatinoa le auaunaga, ia ma faia o feau ma galuega, ia e feagai ai ma matai, feagai ai ma matua, feagai ai ma tagata, ia, o tulaga uma lava lena e faatino ai ia o le tautua. O le tulaga lea e tulituli matai pea e le tatou polokalama o le Mapu mai i fale nei, ia, o le alofa tele i lo tatou faasinomaga i Samoa. Leai lava se isi o tatou faapea ua leai nisi o leai sona aiga o i Samoa. Lea foi e pei ona ou faamatalaina atu, o tatou lava lea na pito i sili ona matautia le tuuaiga na tuuaia ai tatou. Tatou o lea e omai e tataa ia i inei. Ae o le lui le mea lena, e le o se mea tatou te amanaia ai le tala, ae fai le tala ma lui, lui o tatou. Afai o lo o tumau pea lou alofa i Samoa, ia aua o le upu moni lava, ia vaai, mea ia na tutupu nei, a faapea o ai lea sa tutū e laveai le atunuu. Ua leai se mea, leai se turisi, leai ni mea e tasi lava o alagatupe sa maua a le atunuu, a o le tupe lea lea na tu laveai mai i tatou taimi faigata aemaise o faamai ma Koviti lea na lockdown ai le tatou atunuu toeitiiti 3 tausaga. Tupe o lo outou agalelei ma lo outou alolofa i Samoa. Tupe o lo tatou agalelei ma lo tatou manatua o i latou o lo o faaoioi mai i Samoa ona o le tulaga mafatia. Tupe matu mai fafo. Samoa, tupe na avatu ia matou lenei sa fai mai ai upu o la matou tataa. O lena, o le mea lena o lea e lei ona fai atu a matou polokalama lenei ma matou faatalatalanoa atu i le taua o le toe liuliu, taua o le toe faavasega lelei lafoga ma finagalo ma manatu. Ae mo tatou la le i nei na faalogo i ai upu ia, se le o se upu lea e tatou te mateletele ai ma tatou inaina ai, a o le upu lea e lui ai tatou, lui ai tatou. Toe faaopoopo i ai le tatou galuega agalelei i ai ma le alolofa i ai. Sole se ua toe faia ngā mea. E vai. Puupuu lava. Puupuu lava. E leai se mea, o le a umi ai le taimi tatou te fetosoa'i tautolo alo ai fua le gofie lava. Foi mai lea o tatou fai le tatou galuega. Aua le tuuaia le galuega lelei. Alofa i Samoa. Ave le mea e tatau ona ave i Samoa i nai, afai o nai ou uso, po o nai ou tuafafine, ia po o se tama foi po o se tinā, ia po o le toalua ma le fanau. Aua le faaitiitia le alofa ma le agalelei i ai. Leaga o le tatou aitaumalele lea sa tutū atu i taimi faigata. Taimi na satia ai tatou ma tapunipuni ai faitotoa o alaga fesoasoani uma. Ia e leai se isi na tu mai. O le autataa lea na tu atu. Ia o le a faafefea la ona keke'e matou fai mai a omai fafo nei fai tatou malo lea ua tatou omai ai, a o le a la le mea e tali ai tatou tupe. Mea tonu lava lena lea e fai atu ai, aua le amanaia le pola e motu i tua. Tilotilo tatou i luma, avea ia lui na ma fai ma lui aoga, fai ma lui e tatou te saga finau ai tatou ma saili manuia tatou ma manatu i Samoa, ia, i o tatou atunuu. Fiafia lava foi taita i tulaga ua tatalaina ai le feaiaai o Malo e lua, ia Tutuila ma Manua ma tatou i Sisifo, ia e mafai ai ona fefaasoaai le laato fevailiai lea o manuia ma mea uma. Se se ua e pei ua pei o foliga ia o le aiga, foliga ia o Samoa o le aiga, foliga o Samoa o le aiga. fai pe le o le fua lea o le a sau nei o le a tulai mai ai se tulaga foi lea o se sauniga e faaalia ai lo tatou foi i le Atua. Tatou foi i le Atua Samoa e tatou te faatoese faatasi i le Atua, ia ona o le malosi faaleatamai, faamalosi faalemafaufau sa tauseseina ai ia tatou ma pei e foliga ua tuueseeseina tatou. A o tatou lava ia o le faamoemoe lelei o le Atua Samoa, o tatou o le aiga e tasi, tatou o le aiga e tasi. E le faigata ona fai se tatou leleiga. E faigata e a? E ese le Atua o talitonu i ai nisi, tasi lava le Atua. A o le faanenefu lea e faanenefu nei, e toe fesili ifo lava tatou o tatou lava. Toe nonofo lava tatou ma faanenefu tatou. Ia e soisoi mai le agaga o le Alii o le atunuu ua uma ona faamanuia mai i ai ma... E vaai, o le a se fua aoga o nei upu ma nei tala e avatu uso e ma tuafafine ma le atunuu e? O le a se fua? A lea ua tatou vaai i ai, ua tali mai le Atua i talosaga. Laveaina tatou mai le mailei poto a le tiapolo. E le faapea la o le a tatou feitai pe o le a le mea e leai, tuu le galuega a le Atua e faamasino ai ifo lava le Atua. Fai le tatou galuega, o le a? O popo faatasi ma omai e tutū faatasi. Tatou ave ia le faigamalo Fiame ma le faigamalo, aemaise foi nisi o tulai mai faauluuluga o Matagaluega seia oo lava i le Ao o le Malo, aemaise foi o le Sui Ao ma le Taupulega, o le Tafatolu Faatauagai o le Faigamalo, se tatou tatalo faatasi mo latou uma. Ia maua e tatou se Malo ma se atunuu toe fuataina, toe fuatai le atunuu. A tatou vaai nei i ai i tala o le Tusi Paia, e mamafa le tala a le au aposetolo ma i latou, e mamafa i atunuu ma mea na taunuu i ai le talalelei ma o latou faatuina ai le talalelei i le Alii. Taliu ma toe foi ae toe faalogo atu e ese mea o lo o tutupu mai, toe tusi a latou tusi, a lea tatou te faitau ai. Ke iloa e faapena le toatele foi, e le faapea foi e faatauagavale le galuega, e faapena foi le tele o isi faifeau. Lea e omai i fafo faifeau ai, po o nisi e o faifeau i lotu palagi. A la e toe mafaufau ane ma toe, ia, e tatau lava ona ave se fesoasoani o meaalofa faalemafaufau i le atunuu na ola ma fanau ai, e le galo le toala fanau. Ne i galo ia te oe lenei auaunaga a le siufofoga o le taeao fou ma lana leitio, ia o lea ua i ai lana ekalesia, lea ua faagasolo. Aso Toonai nei, ia fai lana fono tatalo. A e fia fono tatalo ai, ae le fia sau i le lotu i le Aso Sa, e fia fono tatalo pe afai e le o i ai se fono tatalo e fono tatalo ai, valaau mai. Valaau mai i le siufofoga o le taeao fou. Ia ona faasino atu lea o le address, ia pe a tusa ai ma lo outou finagalo. Numera o le tatou telefoni, 562 588 9085. 562 588 9085. A o faagasolo polokalama faasalalau a le tatou leitio, ia aua ne i galo ia te oe le numera lena e te maua mai ai ia sui faasalalau a le siufofoga o le taeao fou ma lana alaleo, ia a o le igoa foi lena o lana ekalesia. Lea ua fai atu, lea ua tatalaina ia le auaunaga a le ekalesia e ala i ana tapuaiga o Aso Sa taitasi, ia loma ai ma talia ai le aso faapitoa o lo o taoto i luma, ia e ala i le osiga feagaiga a le ekalesia ma lana faifeau filifilia, ia i le tausaga fou. A o le taimi nei, ia o lo o i lalo ifo lava o le taitaiga a le Susuga i le Aoao Fesoasoani, ia aemaise ia se tasi foi o uso a faifeau, ia ma le mamalu foi o le ekalesia i ona tulaga e pei ona masani ai. Ia o le agaga lena, o le mea lea, tatou te galulue faatasi, lea ua talanoa atu outou i le talafatai o i inei i Long Beach, ia agai atu i le mea e latalata mai i inei i le mea o i ai le tatou ofisa faasalalau, aemaise foi outou lea e taufetuli mai ai i inei e avatu ai tou vai foi lea o le Asia, ia lena ua outou silafia le a leai sau fono tatalo e fono tatalo i le taeao Aso Toonai, ia tifatifa mai i i, sau ai i e te moe ai i le mea lea e fai ai le fono tatalo a le Ekalesia, ia ma atonu e fetau ia lou ala ifo loa, ia ae taunuu loa le upu o le pese foi lea a Misiliuki ae ala ifo loa, e sai foi le ioe, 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 ia a o la e sa e moe. Lena, ma outou uma o lo o alaala mai fafo, ia lena, talosia mai foi ia le tulaga o le gasologa o fuafuaga uma a le siufofoga o le taeao fou, e le gata o lana aseta, vae ma lima ai lana galuega faaleagaga e uiga i le Ekalesia, ia, ae lea foi e tatala ona faitotoa faaletapuaiga, faalemafutaga, ia e mafai ai ona susu mai, tala mai aao, tatou mafuta faaletapuaiga ai, mafuta faalefonu tatalo ai, o a uma lava taualumaga, ia lea lava ua fai atu ma le manino, leai e le faamalosia ai le siufofoga ma le taeao fou. Ae leaga o lea la ua i ai le, ua i ai le atalii tauvalaau a le Ekalesia o lana leitio, ia o le mea lena e le mafai ai ona na o polokalama kala o i ma o e fai ai le leitio, ia ae e i ai lava lana galuega lea faamisiona e mafai ai ona avatu i le mamalu o le atunuu. O le siufofoga o le taeao fou, o le aseta a lana Ekalesia, o le siufofoga o le Ekalesia, o le siufofoga o le taeao fou, EFKS UCC Amerika. Aua ne i galo ia te outou. Lena, a i ai se mea o e mafatia ai, ua e alualu ua e mafatia ai, ia, afe mai i inei. Afe mai i inei e ui lava ina e le o ia matou ni, ia afe mai i inei e fai se tatou tatalo. Talosia ai lou mafatia o lo o e mafatia ai, ia ona faaauau lea o le malaga, ia pe faaauau atu ni mea o tutupu. O le uiga taua lena. O le faamoemoe foi lena o le auaunaga lenei. Pei lava ona outou faafofoga i ai i luga o le ea, ia matou te oloolo pitovaa atu lava ma matou faaoloolomaau atu lava, ia i le tulaga e tatou te faatalitali i le alofa ma le agalelei fesoasoani mai o le agaga o le Atua, ia ogatasi la matou taumafai atu, ia ma le fesoasoani mai o lona agaga i le mea e taitaitonuina ai tatou. Mea lea, ia, manatua, fono tatalo le Aso Toonai nei, sauniga lotu le Aso Sa, a e fia mafuta mai, ia valaau mai le numera lena e pei ona faailoa atu i luga o le tatou faasalalauga, ia aua ia fesootaiga uma na. Mo outou uma e le o iloa ma silafia le tatou vai lea o le Asia, ia lena ua toe faailoa atu. Aua ne i galo ia te outou auaunaga a le tatou tautua mai a le Insure e pei ona faailoa atu, ia le susuga ia fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua ma le faletua ia Seri Fatilua, valaau ane i numera na e pei ona faailoa atu i le taimi o muamua. Tatou le tatou pese lea, maea le tatou pese lea, ia ona foi mai foi lea taumafai atu ia nisi vaega o le tatou polokalama o totoe, ia seia oo lava i le siui o le tatou faafoemoe mafuta. Malo le Eva, malo le mafuta mai, pese lea mo tatou. Usi mai a le faafofoga, se i tau atu ou manaoga, fai se fofofo ia ai se tasi faafitauli ogaoga, e valuvalusia a o le fau, e malo fai se faatatau, toe faamalosia ane le Tulafono e puipuia ai fanau, ae faasolomuli ma togi fafo le mau i le aiatatau. O tupulaga a Samoana, e aoai i le iu ma le tala, aso la a faalogata o le tamaitiiti o le salu lona sasa, a o aso la nei ua ese, o nisi a matua ua fefefe, tuufau atu loa fanau, e talalau tahi solo i le alatele, lele la ua tumutumu ai le taulaga i tama'i fafine talitali se i faauta ane. I le sawasawa ma le televave, o mea ua tutupu i le atunuu, e fasao le vale ae taunuu. O le tele o suiga ua fai, lele la ua fanau mai, tele o le Saina ma le Initia, lele ua tafe mai faavai. O lenei le lapataiga, Tuilaepa ma le nofoaiga, e lelei ona faamamafa sau upu. le au Initia ma le au Saina, e ese atu a Samoa i nisi atunuu o le Pasefika. O fanau teine o le ioi maka o le Samoa i lona aliga. A e saga gugu e Sakaria ua oo mai mea malaia se i faautane. I le sawasawa ma le telegame, mea ua tutupu i le atunuu, e fasa o le vale ae taunuu. O le tele o suiga ua fai, lele la ua fanau mai, tele o le Saina ma le Initia, lele ua tafe mai faamai. Se i faautane i le sawasawa ma le televave, mea ua tutupu i le atunuu, e fasa o le vale ae taunuu. O le tele o suiga ua fai, lele la ua fanau mai, tele o le Saina ma le Initia, lele ua tafe mai faavai. O le tele o suiga ua fai, lele la ua fanau mai, tele o le Saina ma le Initia, lele ua tafe mai faavai. Tele o le Saina ma le Initia, lele ua tafe mai, tafe mai faavai. Ia vai la i lea faatoa maua ifo le pese lea. O le pese lea na tusi le pese lea a o matua tulai mai le faigamalo i le tulaga o le tele o le atinae. Fatu le pese lea ma tuuina le pese lea i luga o le ea ma faafofoga ai, ia, a ua leva ona ou i inei i Amerika, ae tusi atu ai lava i inei le pese lea. Ae vai o lea faatoa tulai mai le taimi nei. Taimi lea na tautala i ai le pese. Na ala e faaiu upu o le pese i le fai mai e fasa le vale, ae taunuu. Lea foi la e i ai le polokalama a le siufofoga o le taeao fou, e fasa le vale, ae taunuu. Upu uma o le pese lea sa faamatalaina ai nei suiga tetele. Ua faaviivii matua ona o fanau, sui ai le faalogona a tamaiti, sui ai ma le lautua o lo latou ola tuputupu ae. Sui le vaaiga i mea e tetele ma tatou ave le faamuamua, suia ai tulaga o faigalotu ma mea uma faapena. Seia oo mai lava ina tatou tilotilo lava, sole, e sao lava. Tafia ai loa le toeaina na tusia le upu lea e fasa le vale ae taunuu. Afai o soifua pea, o talua i ai ta te faafetai i ai. Ae afai ua maliu, ia alofaina e le Alii o sana perofeta na aumai e tusia lea upu e faamau ma tuu ia tatou lea totoe. O lena, le tele vavave o mea ua i ai nei, ia lea. Na e avatu ai ia Tuilaepa, Tuilaepa ma le faigamalo, tau atu i Saina o Samoa. Ia, o le taimi foi lele, taimi lena na ou vaai au i ai i lau alu atu i Samoa, ua faanae mai le mea lea ua tulou, fananau tupulaga teine o le tatou atunuu i tagata Saina. Ua ave i ai e matua i na taimi o le le tagolima o la e sologa lelei le Malo latou ia ma tupe maua a le Malo, a o lea e oi tagata i tua. Faaaogaina ai loa tamaiti, faaaoga teineiti. Uiga la lena na ala ai ona ou tusia le isi fuaiupu lena e i ai i totonu o le pese lea. Tele fafine talitane, ninii, laiti, fanau mai ai tamai Saina. Ae vaai ia o mea sa pei na valovalo i na taimi ma tilotilo i ai i na taimi. Ua a le taimi nei? Fasa le vale, a o lea ua taunuu. Lea la ua oo mai i le taimi nei. Leaga e taimi tutusa le pese lena lea na outou faafofoga mai nei, ma le pese la lea na ou fai atu lea na ou taua ai tolu na ave e Misiluki Sua. Taimi tutusa ma pese lena, tusi mai e Misiluki le pese lena mai Niu Sila, a ou tusia atua le pese lea i nei, Amerika. Faatatau agai i le taimi lena, ia a o la e tele tupe a le Malo, tele tupe o la e fau ai ia tufalega la e tau uma i totonu o le pese lea pe afai e te toe tilotilo ifo i luga, silasila ifo i luga o le YouTube ma e tago e toe play ma toe faitau lelei ai i le upu o le pese ma le lauga a le pese lena e fai. O i ina tonu lava, lea ua taunuu. Lea ua taunuu i le taimi nei. Lea pei ona ou fai atu, 15 tausaga talu ai na tusia ai le pese lea. Faitau mai la i le tausaga lena i le tausaga lenei. Ia na, o le tagitagi lena a le vale, ia a o lea ua oo i ona taimi e taunuu ai. Ia, faafetai i le Atua. O le a i ai le avanoa e tatou te iloa ai i lava mafaufau ma manatunatu. E le o tuua tatou e le Alii. Na e aumai e le Alii le faasoaga o manatu lelei ia tatou. Ia tatou te tilotilo ai i si o tatou atunuu. Leai lava se isi e inoino i le atunuu. E pele ia inoino i lona toalafanau, e inoino i lona tofi'a ma lona faasinomaga. Na totofi tatou e le Atua e taua tatou o tagata Samoa. Ia toe tuu loa i ai e faavae i le Atua Samoa. Oka oka se matagofie o lea faaleoga ma lea faaupuga. Ia, momoli atu foi alofaaga i le faletua. O lea sa momoli mai foi ona alofaaga mo le tatou polokalama. Ia, i le faletua o le Toeaina Faatonu, ia, o le tina ia Faatea Politisano. Ia, a o feagai ai ma le auaunaga ma le tautua o lenei aso, ia malo le tapuai faiva. Faafetai foi mo le tatalo, ia, aemaise foi o alofaaga o lo o momoli mai, ia, mo le auaunaga ma le tautua. O lea lava e tatalo foi, ia, aemaise foi le tulai mai i le foe ma le taitaiga, ia, o le galuega tele o lo o feagai ai, ia, alofa tele atu i le susuga i le Toeaina Faatonu, ia, aemaise le faletua ma le nofoaalo. Manuia lo outou faafalelemalu ai i le feau ma le valaau a le Alii. Ia, e le gata foi i lena, ia, e momoli atu foi ia faamaisega ma faamafanafanaga mo i tatou uma lava o maua i le loto mafatia ona o le valaau a le Atua. I ai nisi o aiga i Niu Sila, ia, aemaise foi nisi o nei i Amerika, ia, i tamā ma tinā, ia, o tuafafine, o uso, ua faia i ai le pule a le Alii. Ia, ae tatou te loto tetele ma tatou faatuatua pea, ia, o lo tatou ala lava lea i le finagalo o le Atua mo tatou. Tatou te toe foi ai i le palapala, ia, e fotua i ai ma talia ai malama o le taeao fou. Ia, e finagalo i ai le Atua o le tatou manumaloina o le aai ma le nuu ma le aiga na fai mai le Atua, fai mai Iesu, ana leai se mea e nonofo ai outou, ia, po ua alu e sauni. Ia, o lea, o le taua foi la lea o le tatou feagai ai, ia alofaina e le Atua ia taulu taulu le tafe o le tatou finauga ma le tatou taumafai, ia agalelei le Atua ia fesoasoani mai. Ia alofa atu. Faailoa atu ia le tuafine foi ia Faga Filoa, ia o lo o mafuta mai, ia mai Niu Sila, ia e moni a outou. O lo o outou silafia le tulaga foi o le tatou mafutaga, ia aemaise foi o le uso ia Fouvale Filoa, ia e le faagaloina, leaga o se tasi foi lena o aufaipese taua foi ma le logologa foi i lena taimi ia te outou i inei i Niu Sila, o le faatalatala Samataemo, ia Watisone ma le auuso foi, aemaise o tuafafine sa latou faafoeina, ia o tatou lava lena foi mai tua i le matamatagi, ia malo, lea lava ua tuueseeseina tatou e le Atua e ala i ana foai ma ana valaaulia, ia i so o se tafa o tatou taape, ia ae le o mafai ona galo ia tele tausaga o tatou valavala ai, ia o lea lava e saunia e le Atua ia ala e mafai ona tatou feiloai i luga o upega tafailagi, ia alofa tele atu ma o lo outou aumau ai foi i na atunuu, ia aemaise foi o valaauina feagai ma outou, ia i so o se mea o finagalo ai le Atua i lo tatou ola. Feiloai foi ma le ma le susuga i le sui usufono, ia o lo matou itumalo mai Aleipata Itupa i Lalo, ia o le fetalaiga ia Faleomavaega po o le afioga i le Gafatasi foi ia Fuimaono. Ia, e ese le taua foi o le agaga sa ou faalogologo ma le totoa au i ai faauso laitiiti vaeane le afioga i le sui usufono, ia ma tulaga uma o lana faasoa mai. Ia, atonu lava foi o lona lea taimi, lona lea taimi e toe saga soasoa atili ai pea i luma, ia sa tumatie lona tulaga foi i lana taleni ma lana meaalofa e ala i taaloga, ia sa tatou iloa foi tu, ia ae pei o lea ou te faaupuina ua toe tuutuu laitiiti mai foi i luma e le Atua lona iuleo, toe tau faaleotele laitiiti mai ia le aai o lana tofa ma ona manatu, ia aua ia upufai a le Malo. Ia, e taua lea mo tatou uma nei i Aleipata, Itupa i Lalo e sau lava mai Satitoa seia paia ia Tiavea. Tatau ona outou silafia, ia, o le filifilia foi o Faleomavaega, ia, e le o se mea faafuaveta. Ae tatou te iloa, ia, sa tulai mai si ona tuaa, ia, Soofau, ia si ona uso matua, ia, o lea ua oo mai ia te ia. Ia, tatou te iloa foi le faitua o le afioga i le alii faipule, ia, e le o se tagata e fitia. Ae faafetai, e le o mafai e nei mea uma ona sii ia Faleomavaega i se maasalafa e pei ona ou fai atu sa ou record ina lana saunoaga. Ia, ua ou faafetai ae au i le Alii ona o ia. Faafetai ane i le Alii ona o lagona, ia, o se faipule ua filifilia e le Atua ia Faleomavaega. E tulai mai mo oe Aleipata Itupa i Lalo. O a mea sa faanenefu, o a mea sa outou momoo, e oo lava i le malae vaalele lena i ina ia tatou i ina i Tiavea, se aua tou te popole. Aua tou te popole. Tuu laia, tatou faanoga ai faapena, tuu faapena. Afai lava o na e o ifo tatou tamaiti i ina e fai ai latou kilikiki, o ifo e fai ai kilikiki. A pei o le a le leaga le fai mai o le malae kilikiki, o ifo i ai e fai ai kilikiki. A o le mea lea e taumafai atu, tatou tilotilo i le taimi, tatou tilotilo i mea ua faaali e le Atua ia tatou. Oi nei loa lea pe te ua liliu lava lena malae vaalele laitiiti liliu o se isi faamoemoe lelei o le faigamalo i le agai i le lumanai. Tatou ave le avanoa, tuu le taimi, tatou lagolago. Omai e tatou lagolago, lagolago Tafua lea ua tulai mai, lagolago Faleomavaega lea ua tulai mai. E oo foi i le tamaitai lena sa ou faalogo atu i le isi itu foi loa, ia, e leai lava se mea o lilo i le silafaga a le Alii. Ae o lea e faapitoa lau tala mo outou Aleipata. Faanoanoa ia i le tala o isi tagata ia a tatou lea na fai mai o lea ua alu le faipule i o, a ou faalogo atu o faitio agai i o fai mai sa tatau ona... Mea lena e maua i lo outou faataligatuli i le tagitagi a pumate lea e fai atu, omai. Omai nei tatou mafuta faatasi ai ona o tatou iloa ai lea o mea e tutupu. Tatou iloa ai lea o mea o tutupu. A o ai la se salaumua o faalogo mai i lau tala lea e fai atu i luga o lau polokalama i le aso, e le o au foi o se isi, o au foi o le isi salaumua. Leaga foi o Samoa e aiga, sau lava mai Palauli, oi mai i Falealupo seia paia le oneone sa, o Samoa o le aiga. O lea la e le ono fai atu, faafetai foi i le Atua ua fetaui sau o le faipule i lea aso, ae ua mafai ona ta alu i ai se i feiloai atu i si tama vaeatu ia le afioga i le alii faipule ma le fetalaiga ia Faleomavaega po o le afioga foi i le Gafatasi. Ia ua lava ia au lena e fai ma sui o tatou lea mai Aleipata. A o ituaiga mea foi lele o le oo o si tama i o ae toe tuliloa atu o le mo le faanoi pepelo foi lele ma le se tau moi le kafia ku atu ai i ou tafatafa ma le salulima ma matua tuu atu ai lou patua. Aua le faia le faanoi i le taimi ua tatou iloa. Se omai, ai le community lele e tau faamaopoopo. Omai, omai o ane i ai leaga e le o le malaga muamua lea, le o le malaga mulimuli lea. E le fia faalogo i le tala lena o le alu o le mea e tatau ona ae omai tatou mafuta faatasi ma tatou nutimea faatasi ma outou iloa ai le agai i le lumanai o le faamoemoe o le tatou tausinioga lea e fai i inei. Aemaise la outou uma lea e faafofoga mai e tau i le faipule lea, ia aemaise foi o le itumalo o tatou i Aleipata, ia lena ua fai atu. Aua le fenumiaia a tatou mea, fai malamalama a tatou mea o aso o le malamalama. O le mea lea, ia, e aoga lea o tatou polokalama, tatou uma lea foi e vaavaai atu i nai uso ia mai lalo ia tatou i Saleaaumua e pei ona fai atu ia le alo ia o Filoa, faafetai. Faafetai o lea e vaavaai atu ma le agaga faafetai ia i lo outou lagolago ma le faafeiloai mamao mai lava ia a o outou aumau ai i ina. O lea e manuia matou i nei ma nei itulagi o matou mafuta ma aumau ai, tau ina ia alofa le Atua ia faapena ina tutusa tatou. Lea e momoli atu le ia Faapusa Reti Manu, ia o Olalei Seve, ia aemaise foi ia Tala Bailey, Tala Bailey, ia o lo o mafuta mai Margarita Lagaali, ia malo lava le soifua, Toe Tu Peko, malo le tauatai. Ia lea ua tulai mai le tatou taimi, toe 5 minute ona ta lea o le itula e 5, ia o le itula foi e 6 e tapunia ai le tatou polokalama, ia e see atu aua ne i galo ia te outou. Lea la ua toe sau le tama o le ata. taimi o le taimi, lona taimi sao, ia, e tou te silasila ai o aloalo mai lona paopao, ia, e foi atu lana faiva i uta, ia, ae sasaa atu lana ola fagota, ia, e sosia ai le taliuta, ia, ma lo outou tali tiga, tali gā foi, ia, a o alu ai le toeaina i ana fonotaga, ia, lea ua toe taliu mai, ia, le susuga ia Afioga ia Taupapa, ia, o le maea ai o le polokalama a le siufofoga o le mapu mai i fale nei, ia, ona outou toe faafofoga foi lea i le toe sosooina o lana polokalama masani, ia, o le tautai ae i faiva ma tiute o le aso e pei ona tautuaina le Afioga ia Taupapa. Aua ne i galo ia te oe. Fono tatalo, Aso Toonai, pese, lotu, Aso Sa. Aua ne i galo ia te outou. E le mafai lava ona toe aveesea mai le siufofoga o le taeao fou lana faasalalauga, leaga o lana ekalesia. O lana la lea tiute ma lana ona faiva faataulealea lea i le lotu, ia o le logo puialiiina o le tatou mamalu o le tatou atunuu. Ia afai o e tau sue se mea e te faauma ai lau moe i le taeao o le Aso Toonai, ia faauma mai i inei, moe mai i inei e lelei na ona amene lava o le fono tatalo, ia eueu atu oe, ia ua tatou amene, ia faapena, faapena foi le lotu i le Aso Sa, ia o lena ua faailoa atu. Mo nisi faapupulaga atili, ia valaau mai susuga i le Aoao Fesoasoani, ia ma le faletua, ia ma tatou tatalo foi mo le tulaga o le faamoemoe, ia o le osiga feagaiga a lenei foi ekalesia, ia ma lana auauna filifilia, ia i se masina o muamua o le tausaga fou pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lo outou soifua ma so tatou ola. Tatou pesepese, mai tatou pesepese aua o pese a le matou aulotu, ia o pese a le ekalesia. E leai ni pese foi lele faapea e moi ai ai pese fatu ma a o pese lava ia e faatino ai le galuega o le itu pese a le ekalesia. E le ina e usu le tatou pese foi lea, ia, o a foi pese manaia a ia pese pese foi a toʻiga sa usu i aso ia alafai mai le moe a ia se le manaia o ngā pese a manaia o ngā pese kau ke pese ia manatua ai ngai toʻiga ma loo matua. Ka pese loa le pese o le lotu ae vaai mai o la e alu atu le taagulu ka kekeʻi ai le aiga o le ali. A le o le ali ia o se aluga ua ka ai ka ika ma e se le taitai galo, le mafai na galo. Faatalofa atu foi i le susuga ia Filiga Niko Bird, ia a Luisa Pesamino, malo David Samoa, malo lava le mafuta. E le talitonuga o lo o sologa lelei feau ma galuega o lenei foi aso, aemaise foi outou o i luga o le auala ma aveina taavale, ia e i ai foi ia le tina foi ma le fanau o lo o faimalaga atu i le ai i Arizona, ia, ia agalelei le Atua. E le faagaloina i le tatalo, tuuina atu pea i le Atua, le eseesega o mafaufau ma faaiuga ma manatu, a o lo o silafaga pea le Atua i mea tonu uma. Tauina ia agalelei le Atua i fuafuaga ma faamoemoega uma, ia aao ma puipui le Atua i le toesea ma le feagai ai. Momoli atu foi alofaaga i si au fanau, ia o i lena itu atu, ia, ia agalelei le Atua ia te outou ma fuafuaga uma. Ia, o le tulaga o aso fanau ma i latou ua faamanatuina o latou aso soifua i lenei aso, ia, ia agalelei le Atua ma faamanuia atu i fuafuaga uma, aemaise foi o le faamanatuina o outou aso soifua, ia agalelei mai le Atua ma faaopoopo nisi aso se tele, ia, i lo outou soifua, ia, ina ia maua ai pea ia le soifua laulelei, ia, e faatino ma faataunuuina ai finagalo o le Atua i lo outou soifua ma so tatou ola. Ioe, moni lelei lava ia le finagalo lea e faaalia mai o Filiga Niko Bird. E le mafai ona tatou maua se mea lelei pe a le omai faatasi e talosia le tulai mai o se alo mai le matamatagi alofa atu. Ioe, po o fea lava le mea e sau ai lo tatou taitai, pe Upolu, pe Savaii, pe Manono, pe Apolima, ia, po o fea lava le mea e sau ai, foi e tatou o foi i le faigamalo a Tutuila ia ma Manua, ia faapea ia le Kovana ma le Sui Kovana e leai ni o latou pito ia tatou i Savaii ma Upolu. Tele, tele. Ia, a la ua o i o i le la itulagi e laga mai le la itu. Ia, lea foi ua i ai tatou i inei, se o le faatauvaa ia o nei mea tatou te le iloloa ai. Faatauvaa ia o mea ia e po o mea ia o lea e faaupu foi fai mai o ai o le matagi. Mea ia a le tiapolo o ai o le matagi. Ai o le matagi. A le magafagafa la i ai tatou, ia, ua le ai loa le matagi ae ai loa Satani. Ua tatou le iloloa i le ai a Satani. Ae aveese, aveese ma faatuatuanai. Fai se taeao fou, fai se faaofiofi atu le iuleo o le siufofoga o le taeao fou, ma le musumusu atu o le siufofoga o le taeao fou. E i ai le ala toe foi. O le ala toe foi e moomia mo tatou uma e le faapito se tagata se toatasi. Matagofie ia o le mea na fofola e le Atua i lo tatou atunuu. Sau le misiona papalagi, le misionale papalagi, fai lana mau, tusi na i totonu o le o tusi upu faamaumau a le Ekalesia, upu na fai. Lea foi e saunoa ai lava nisi o le aufaigaluega i nisi taimi e tomanatu ai. Faatusaina Samoa i le saito ua leva ona tapena e seleseleina. Ia, tatou manatu loa lea, ta tuu ifo foi la i upu fai ma le aganuu ma le tuufaatasia foi lea o mea. Ia, o i ina tatou te iloa ai le moni foi o lena mau. Moni lena valoaga faaperofeta na sau ma le auauna a le Atua mai vasa e fia na sau ai ae taloa e fia alu ai Samoa se i momoli i ai le upu a le Atua. O oe ma au o le saito ua leva ona tapena e seleseleina. Ia, lea foi la ua oo mai le seleselega sole ae toe faapenei foi tatou mea. Se fai faalelei tatou mea. O mai tatou fai mea fealofani, tatou fai mea fiafia, tatou fai mea tatalo le isi mo le isi. Ua le o toe... E fai mai le, le upu na ua fai mai ai le tala a le isi tagata na fai mai ia te au fai mai ua lele Satani. E sao. Ae ke iloa le mea ua liga lele. Ua uma ituaiga savali e savali solo ai Satani i lalo o le mea lea e savali ai i vae ma kolokolo solo ai. Leai ma sana mea e maua, lele loa i luga. Leaga mea la lea o le a taumafai foi lele, o ai ana ke maua atu i ona apaau foi lele e toso atu i luga. Ia e pei lava o le molemole pea foi lele ua maua lana pase, ua faga foi le faga memei a o la e upe le aveloloa pe foi lele. Lele lava la o nai toega pe o le ulu pe na lele mai ia la e pipii i ona tigivae. E faapena le tatou nofo ma faatusatusa ia faiga leaga a le tiapolo o lea e numia ma lofia ai tatou. Ae lea lava e fai atu ma le manino, ia, taula pea le tatou vaai faale-faatuatua o lo o soifua pea le Keriso e ou le atunuu. Tatou faalagolago i ai ma tatalo i ai e aumai so tatou malosi, mafai ai ona tatou faafeagai ma luitau, ia mafai ai foi ona tatou teena ia tofotofoga, ia ma ia faaosoosoga, ia a ia o tatou lototetele i tofotofoga e saga faamautu atili ai pea lo tatou faatuatua. Pei lava o le mau, ia tatou folau ma savavali pea ma le faatuatua. Tulai mai le tatou taimi 4 minute tea i le itula e 5. Ia, ou te iloa sina nai minute le a talatala tatou pese le a maea. Tuusao atu lea o tatou faasalalauga i ni tatou tala mai Samoa. Ia, mo lo outou silafia foi ni mea o tutupu i le tatou atunuu, ia e ala i se sui faatuatuaina o le tatou alaleo mai Samoa. Pese lea mo tatou i lenei vaega o le tatou mafutaga. Lou matai. Iesu e, Iesu e. Ia, o matamata atu nei le ata o nai whanau o lo o latou langiina lea pese. Manaia le amataga o nai nei foi tamaiti. Manaia le amataga o la e ta te vaai atu e laiti ia o lea lava ua o latou peseina ia ma lagi viia o le Alii. Ia, amuia foi latou. Manaia ia le pese, manaia foi le lauga a le pese a nai tamaiti o lo o momoli mai. Ia e sao lelei lava. O fea le mea tatou te malo ai ma tatou faia tatou, ia e leai lava se mea o pe o le ituaiga mea foi lea tatou o atu pa i le wall, pa i le wall, pa i le wall, ta te tea le toe pa atu, e toe faasaga mai lava le tu lelei atu lava le alii i tatou O le avanoa, o le avanoa, o lo o aumai pea le avanoa. Leitioa le tala foi lea e fai mai i le tagata foi lea na alu fesili i le alii po o afea tonu lava, po o tau i ai sona iloa o le aso e uma ai le... Ia e vaai la, o le itu, o le itu tagata lena o Iesu lea na faamanino ai e Iesu foi lele e le masuesueina e le tagata le finagalo o le Atua. Ia ona e ui lava o Iesu o le alo o le Atua, ae pei o lea e aumai i le tali a Iesu le mea foi lea, ia ua tatou iloa, e le mafai ona tatou masuesueina ia le finagalo o le Atua, lea e fai mai ai le tala a Iesu, ia o le mea lena, e oo lava ia te au, ou te le iloa i ai. O le mea lena e i le Atua lava. Mai le tele o faataitaiga, ou te talitonu e leai lava ma se mea na tuua e Iesu i le taimi na na liutino ai Iesu i le soifuaga tagata lea i tatou ma mai ai i o i o le a foi le itu o le Faatonu, itu i sasae a. Ia, lena, itu sasae, itu i sasae na feafioai ai le Alii. O ana saunoaga ia, o ana saunoaga ia na saunoa ai, o ana tala ia na fai mai mau pea na, o le mea lena e tatau ai ona fiafia tatou Samoa. O tatou lea i le faitau foi lele a Iesu lea na fai, amuia i latou o e le i vaai mai, a ua talitonu ma faatuatua atu. Tatou, o tatou nei i totonu o le faitau lena. Aua foi e tatou e le i vaai ia Iesu. E leai ma se isi o tatou na vaai ia Iesu. Na o tagata sa i o i le Middle East, a foi lele sa vaai ia Iesu i le taimi o tutupu ane ai tagata ia e oo mai i le taimi nei, ia, o mea uma na feafioai ai ia Iesu ma fai ana galuega i le soifuaga o tagata na i ai. Ae tatau la ona tatou fiafia, tatau ona tatou faafetai, tatau ona tatou vivii faafetai i le Atua, ona o lea ua faitauina tatou i totonu o le mea foi lea, o lea ua tatou faatuatua ma le le vaai, ua tatou talitonu ma le le vaaiga ma le le vaaia o tatou mata. A ua tatau foi la ona tatou iloa ia fua faaali o lena talitonu ma lena faatuatua. Lea tatou te iloa o lea e faamanuia le Atua i o tatou loto. Tiga le tele ma le matuitui o luitau ma tui ma mea matautia e oo mai ia tatou. Ae le o mafai lava ona lilo ai i lalo le fesoasoani sili a le agaga o le Atua o lo o mai ia tatou. Manaia le pese a tamaiti lea na pese nei, taua foi ia o le latou moomooga la ia o latou loto, Iesu e, ta fia mafuta atu ma oe. Ia vaai, manaia le request a nai ia fanau. E le o tagi si teineitiiti lea ma nai ona tei faapea, Iesu e fia maua saka telefoni iPhone, saka iPhone 12, 13, 14, e fia maua saka, a o lea fai mai nei tamaiti, Iesu e ta fia mafuta faatasi ma oe. Manaia le lauga a nai ia foi fanau a. Faafetai foi i le uso sa momoli mai manaoga ma auala ai le pese. Ia, ia i le tamaitai ina ia faailoa mai ia request mai ia le pese lea. Ia lena, ia lua tapu a Blackford. Ia, ma faafetai, ia, aua o lea ana leai lau request, ia ta te le faalogo i le feau matagofie o lea na tapenaina e nai nei tamaiti foi i le pese. Manatua foi o le pese e fai mai ia le vaega matutua lea, fai mai e lauga le pese, ae le pese le lauga. Ia o lea e ta te fai atu mea foi lele sa ta mulimuli au mai ai ma ta solisoli mulivae mai ai ia outou ia matutua. E le tau, e le gata ina mai matutua i le faitauga o le Tusi Paia, matutua i le o i le lotu, matutua i le o i le aoga Aso Sa. Ae i ai lava la nai isi uso foi lele matuai leai ma se aoga Aso Sa, aoga Aso Sa i Samoa. Leai foi ma se mea e tasi ma ae o le matua o le a ka faalogo la i ai foi lele i le finauga, e matua e ka faalogo pe kau mape vai loka mafaufau foi lele le tau faavasegaina o le sauea foi lea. A o le mea ia o le fanau a le Alii, o le fanau aoaoina sole. O le fanau a le Alii o le fanau aoaoina e aoao e le Alii lana fanau. Ae foi le manaia ia o le manaia ia o le folasaga lea na ou faamanatu atu ai o le folasaga lea faamatua Samoa. Le sa aoao ai tatou i o, e na ona tuua le aoga i le Malo, sau i le fale, ai, uma na ai, ia faalogo atu loa a faapea e fai se aoga foi lea faifeau i le afiafi, a faalogo atu loa ua fai mai le toeaina ma le lomatua, ia uma loa ona e ai, ona e alu lea e tae mai ni alala e aumai e tuu i le umukuka e fai ai, e sau le tama matua la e, ia ona e sau loa lea e te alu gatai i le aoga faifeau. Ia, ta alu loa i le aoga faifeau. A faapea e umi se aoga faifeau po o la e ao ni mea lolo tamaiti, ia, e fai ai lava le lotu i ina i le faifeau. Ia, pe vave la le lotu a le faifeau, pe vave, ae tuai le lotu a le aiga, e ta te toe maua atu lava la foi la e fai mai le lotu i le tatou fale. Ese le manaia. Ese pei foi lele ta te fealuai ma ta vaavaai i ai, sole, manaia o nei mea, po o le a le mea o le a taunuu i ai. A, lea la ua tatou matutua mai ma oo mai i le taimi lenei o lea ua pasi mai le polo ia tatou e tatou e vaai nai a tatou fanau. Sole, ae pasi mai sole oso i le truck foi lele oka ni mafa foi lele lapopoa o mafa papakalali loa ma le tama alu sao i le casino. Alu sao i le casino le mea a tatou. Ia, a o lea foi ua nonofo si fanau ia, matamata ane i lea ata, matamata ane i lea ata, fai ane le telefoni, fai atu, ia, vaai, tatou te le tuuaia la, tatou te le tuuaia. A o le mea e tatau ona fai, toe foi. Toe foi e faafefea? Lena, tatou faamaulalo tatou loto i luma o le Alii ma tatou tatalo i le Alii e le oge taeao lau afio. Sei toe aumai se isi taeao fou mo matou ma e toe fetalai mai lou siufofoga i le taeao fou mo matou loto ma o matou mafaufau. Ia ona tatou iloa loa laia lea e sao lava le tala e le tapunia e le faitotoa, e le tapunia e le Atua le faitotoa. E tatala e le Atua le faitotoa. E welcome tatou. Ia, ne i ua fai fai foi i nei mea, fai mai foi se isi o se faifeau. A o lea ou te fai atu sole, e mamao ma le mafaufau le mea lena. A o le tatou galuega fai faatasi lea ma nai tama ua tatou avatu foi e o e tutu i le pule laa, tatou fesoasoani tatou i nisi vaega tagata. Tatou tau atu i nisi tagata foi o la e moomia, ia, tatou ave i ai le galuega lena, faasoa i ai le meaalofa a le Alii lena ia oe. Ia, ma outou uma lea faatoa mafuta mai lea na fesili mai le isi sui mai po o fea le toeaina o Petelo. Ia, lena ua fai atu Petelo sa saunoa mai o lo o maua i mai o le tino, faigata o le tino. Ia, sa feiloai atu i le toeaina ma talanoa atu i ai, ia o lana talatalaga lena sa fai mai, ia o le tulaga faigata. Ia, sau foi la se taimi outou toe silasila mai o toe nofo atu le toeaina i le polokalama. Ia, o le mea lena tau Petelo. E silafia e Petelo le tulaga o i ai ia ia ma le tulaga foi o lo outou naunau mai, ia, ma le e le mafai lava ona tuu e le polokalama ia le tulaga sao e tatau ona faailoa atu ia te outou. O lo o agalelei le Atua, o lo o fesoasoani mai pea i le faagasologa o le tatou polokalama masani o Aso Lulu taitasi. Ia, lea ua taua foi lea faasoaga, tatou maua ai nisi mea e tatou faasoa ai ma femulumuluai ai. Faamanatu atu, leai se fono a le tatou community i le vaiaso lenei. Vaiaso lea o le a fotuai mai i pe a pule alofa le Alii e momoli oo i ai le utu soifua ma se tatou ola. Ia, maua foi lea o le tatou fesootaiga i tulaga o nisi o mea o lo o fia faamanino ma faamaoti, ia, mo le tapenaga lava a le tatou community ina ia mautu ma atoatoa lelei ia le faatulagaina o tulaga e tatau ma talafeagai mo faamoemoega lelei uma a le community. Ia, momoli foi le faafetai tele mo outou uma ua mafai ona outou faatauina ia le seat lea o le Mecca a le community faatasi ma le fesoasoani a le tatou Legion nei, ia ona o le tatou taligamalo i le tausaga fou foi pe a pule alofa le Alii aulia. O lea e tele pepa o lo o totoe, ia valaau mai pe afai e tou te fia maua ni pepa, ia valaau mai. Lea foi ua toe tolo atu ia le taimi e sei ai le tatou lulu, ia i le amataga o le tausaga, ia a o lata ai i le taimi o le tatou taligamalo, ia mo fanau o le atunuu. Tatou faafetai i le taumafaiga a si a tatou taitoafitu, taitoafitu i lenei foi vaiaso na tea nei. O le mea sili ma le taua ua tatou iloa ma ia, e i ai lava ia e i ai lava mea o lo o tatou tilotilo ai o lo o lapelapea ai ia sia tatou au ma le tulaga o i ai. Ia, a o mea na, ia e le o ni mea faapea e tatou te faatalitali e omai nisi e faagagaga tatou pe leai, o le tatou galuega lea. A iloa le mea e tatau ae le faia, ia na ua e silafia ma ou iloa foi e au ia le ituaiga tau e tau ai na ituaiga mea. Ae afai loa o e silafia le mea e tatau ona fai, fai loa. O le poto lena, o le alofa lena, o le faamaoni lena, o le moni lena. A ua e silafia loa le mea e aua le, aua e te faatali. Fai o se mea e te iloa e laveaina mai ai, ia, aua te faatali. Aua foi ne i faapea e i ai sou manatu ne i tele atu ni tala pe tele atu ni leai. Faataga pea i lou mafaufau na o le le mea foi lele o lou faalogo atu lava o fai mai le lau mai lou fia poto, lau mai lou a, lau mai lou a, lau mai lou a, a ia taulai pea lau vaai ua taunuu le feau. Uma le feau, ia ona e malolo lava lea ae tuu e galue ia le agaga faaauau o le ona le feau i le avega o le feau i le o momoli i ai le feau. O lena. Ia o lea ua fai mai nisi po ua tapena ni pese o le leo i si lou matua. Ia, ia, malo le mafuta, malo le tauatai. Lea ua tulai mai le tatou taimi, ua toe 9 nai a tatou minute, ia ona faamuta foi lea o le tautua ma le auaunaga foi, ia aemaise foi o le tatou polokalama o le mapu mai i fale nei i lenei foi aso Lulu. Talosia ia i le alofa o le Alii, momoli lo outou soifua ma so tatou ola i lena vaiaso. Ia o lea pei sa outou faafofoga mai o ou taua atu le sa taumafai e fai ia fesootaiga foi lea i tagata foi le sootaga vavalalata ma le susuga ia Tua Tagovailoa. Ona e moomoo foi lele ina ia lelei foi ona faafofoga le tatou atunuu ma sila maimoa mai le atunuu pe a faapea e maua se avanoa. Ia o la e o le tagata tonu lava e ia po o lona tama foi ma po o ona matua. O lea la sa taumafai ai, ia o lea talosia ia le Aso Toonai ia oo atu i ai, ia ua mautinoa mai se tala, ia ona atonu e oo atu i le Aso Lulu o le vaiaso lea, ia ua mautu, leaga e i ai le taua o le tatou lagolago ia i lea foi vaega e le gata o le lakapi ma nisi vaega, ia e faapena foi i inei ia tatou ia i inei i Amerika, alo ma fanau o le tatou atunuu lea e finauina ma tauina le taua o mafaufauga i taaloga, e le tatau foi ona faatauagavaleina i so tatou manatu e afea pea latou, ia ma faailoa foi ia latou lo tatou naunau fiafia tele ia ona o le latou finau malo. Ia, o le tulaga lena o i ai, lea ua tulai mai le tatou taimi, ia ua toe 7 minute, ia ona tapunia foi lea o le tatou polokalama, ia e pei ona i ai le mapu mai ai i fale nei i lenei aso. Ia, o alofaaga na ua uma ona momoli atu, faamafanafanaga lena ua uma ona faailoa atu, ia aemaise foi o faamanuiaga ia mo le mamalu o le tatou atunuu. Outou uma o lo o i Niu Sila, ia, talitonu na ua agai ina fai malologa o le aoauli ma vaiaiga o le aoauli, ia fai o outou faafofoga mai ma maua mai le auaunaga a lau leitio faasalalau atu i nei i Amerika o le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalama masani i Aso Lulu, le mapu mai i fale nei, ia, aua ne i neaina ia le tulaga o le natou faasoaga, a ia tatala pea lau o lou finagalo, matou te fiafia foi e faalogo atu i lou faasoa mai. Ae mo le taimi nei, ia, o lea ua toe o ni nai minute ia ona maea loa lea o le tatou faamoemoe mafuta i luga o le tatou mafutaga i lenei aso. Ia, aua ne i galo, soo le tatou polokalama lenei ma le tatou polokalama masani na sau ai i le Aso Lulu o le tautai ae i faiva ma tiute sa feagai ai i lenei aso. Taitai ai lea le afioga ia Taulupapa Masina, ia o le Taitaifono foi lea o le aulotu ma le Ekalesia Siufofoga o le Taeao Fou. Faafetai foi i le afioga i le Faatonu, ia ona o le lavapapale aemaise foi o le galuega faatino, ia, aua ia le inisiniaina o tatou masini. Tatalo mo le atunuu, tatalo mo ona taitai, tatalo mo tama fanau, tatalo mo e o mamai ma mafatia, tatalo mo e o feagai ma faamasinoga, tatalo ma nai o tatou aiga, tatalo oe mo au, tatalo au mo oe, tatou tatalo faatasi mo tatou uma. Ne i galo foi le tatou tatalo mo le aufaigaluega totofi a le Atua, ia ma nai o latou foi faiva alofilima feagai, ia aua e leai lava se malosi e ia agalelei le Atua i le tatou atunuu ma lau faafofogaaga. E i ai foi se upu ua sala ma ua le tautamaliiina i la outou faafofoga, alofa mai le Atua. Magalo e le mafai lava ona tonu pea se tagata i ona manatunatuga, ia fesoasoani mai le agaga o le Alii e faatonutonufolauina i tatou. Mea lea, ia faafofoga mai foi le susuga i le faifeau ma le faletua, susuga ia Samuele ma le faletua ia Mane, matou alolofa tele ma oulua. Manuia le nofo tatalo ma le tapena atu mo le faamoemoe e pei ona oulua silafia, ia o lo o i ai le tuupa i le tatou mafutaga ma le faamoemoe, tatou taufai tatalo i le Atua mo faafogafoga ma faamoemoe uma. Ia, o le tala atu lea i lenei taimi, alofaina e le Atua toe taimi o totoe o lenei afiafi, ma ia agalelei le Atua. O le tulai mai le tatou taimi i le taimi nei, ia o lea ua toe 5 ia nai minute, toe 4 nai minute, ia ona faamuta loa lea. Manatu, ia tātā atu lava le tatou pese lea o le a tāina atu, ia ma faamaea ai, a o lau faatofa atu lea Samoa, ia alofaina e le Atua faasausauga a le tatou atunuu. Soifua ma ia manuia, ia o la outou auauna faatauvaa, sagala faaeteete manu, soifua ma ia manuia le afiafi. Tumutumu lo tafalele nei wa tutulu na ole pe amaona apa auna fao ele isumu. Samoa e ole mua olo le tula fono faavae ua popo o ai se toe faalualu o pe faatupuloto. E ae i le tifo i fui ono e ala e tasi le mauga i olo. Lau o le fiso, lau o le tole mafiafia lou toto. E aluluina o tapapa faavae na mae fulu ai tua mafa filimalae. E alanga le maa e tasi e solo uma le paepae. Ua toe peritome ma kelimana o tua oi mavae. Laauli ale malie toa le miti ua faali mai i le lagi pei o Iakopo na iloa le Atua i le ape fai. Valaau olo ma le atinuu laveai ae le iu i le mai tula'i faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Le aiga e sa le valasi na mua i paia i Samoa. Ua momoli mai fia mena te osi le taulaga. Tamaita o Salamasina.